Sgorio byw rwan ar Rownd Gynderfynol Gemau Ail Gyfle Ewrop ac mae so ebel Saesneg ar gael ar y bottom coch. Colwyn Bae take on Bridget now on S4C with English language commentary available. Sky Plus, Freeview or Virgin Media viewers, press the red button if you have a TiVo box or Sky Q box. Then access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Efallai bod y tymor arferol ar ben yn does dim yn arferol am y gyngrair yma na chwaith y wobr enfawr sydd o fewn cyrraedd y pedwar clwb yn y Gemau Ail Gyfle. Mae yna le yn Ewrop o fewn cyrraedd. Y tymor ar ben i megis dechrau. Hwlffordd ddath a hi llynedd. Maen nhw'n cwrdd ar bar i fori, ond pnawn yma yn dechrau'r cyfan ni'n y gogledd. Bae Colwyn, gartre yn erbyn Pen-y-bont. Pwy bydd yn dathlu? Pan ddaw diwedd y tymor. Tymor di gorffen i megis dechrau. Croeso i'r heilwen y Michael Colwyn. Gêm enfawr iddyn nhw yn erbyn Pen-y-bont. Mae'n hyfryd cael bod yma. Gêm fawr, torfawr, cwmni mawr, Dylan Blaen yn cadw cwmni fi. Pnawn da. Pnawn da. Gymaint o uchelbwyntiau o ran y tymor, ond un o uchelbwyntiau tymor fel arfer yw hyn, y Gemau Ail Gyfle. Ran y pedwar clwb, os da ti ffefryn ar un o bryd? Wel, ti'n gofio edrych fe, meddwl taw'r canlyniadau dod mewn i'r Gemau Ail Gyfle ma'n o holl allweddol, a ti edrych wedyn yma Bari sydd falle lan tuag at rig y gyngrair, so nhw yw'r ffefrynnau, Bae Colwyn. Ond yn aml iawn hefyd, ti gweld y tîm na sydd yn y saithfed safle, oherwydd falle momentum, bod nhw yn aml yn neud yn dda yn y Gemau Ail Gyfle, felly bydd Hwlffordd yn edrych a pethau fyd. Dim lot yn arwain tuag at Pen-y-bont, ond dwi'n siŵr bydd nhw heddi yn rhoi gêm i Bae Colwyn. Ys ti enwi pawb yna? Da iawn, mae rhaid. Pwy yw beth sydd i ddod? Beth sy'n dod nesaf yw Sioned Dafydd yng nghanol y cae gyda'r ddau reolwr. Nôl y mis Tachwedd, nath Pen-y-bont golli fan hyn o 5 gôl i 4 ac ers hynny, maen nhw mond wedi ennill 1 o'i 16 gêm ddiwethaf. A mae'r rheolwr Rhys Griffiths yn cadw cwmni i fi fan hyn. Rhys, great to see you. Now, you've said coming into this one that Pen-y-bont are by far the outsiders in the playoffs. But you're here, you're 2 games away from Europe. How much of it is just putting the last few months aside and approaching this one with a fresh mindset? Yeah, I think, look, every manager that's ever conceded a goal can, point fingers and questions of why they conceded them. But we've conceded some bad goals lately, and then down at the other end, we've not been putting away our chances, but we have been creating chances lately, and we have been playing quite well. So, and actually, when we've come here twice, although we've lost twice, when we've been brave and moved the ball, we've actually dominated for large periods. So we've just got to tighten up at both ends, and then be brave with the ball. But it's obviously a bit of it was a cup semi-final, isn't it? And anything can happen, and all the pressure is on them because they are the favourites. So this all changed in about 6 to 8 weeks, isn't it? And I guess you are the team in this tie that has the European experience. You've achieved it twice already in a relatively short space of time, which is huge credit to everything that you've built. How much has that been in your messaging this week, and how much can the players rely on that experience? We've played in some big games, and we've lost some big games, and we've won some big games. So certainly you can call upon those experiences. We also, that first one, the monkey off your back a little bit, is really important. And, if we don't win the playoffs this year, we've achieved Europe twice in 4 years. If we do, it's 3 times in 4 years. So either way, we're not doing too bad, are we? So obviously for Colwyn Bae, it'll be the first time, to my knowledge anyway. So it's a little bit more pressure, and obviously they're at home and they've beaten us here twice, and they're in decent form and we're in terrible form and all that stuff. So the pressure is on them, but obviously, inside we're desperate to win, of course. Rhys, appreciate your time. Pob lwc, good luck. Wel, fel oedd Rhys Griffiths newydd weid, mas o'r clybiau i gyd sydd yn y Gemau Ail Gyfle, Bae Colwyn yw'r unig glwb sydd heb profi pêl-drod Ewropeaidd o'r blaen. A fi jyst yn mynd i ffindo'r rheolwr nhw, Michael Wilde, sydd fan hyn. Mike, you're just watching the warm-up. I'm going to take you away for 2 minutes, if that's okay. I was just alluding to the fact that out of all of the clubs in the playoffs, Colwyn Bae are the ones that haven't tasted European football yet. How much are your players leaning into that challenge and opportunity today? Yeah, and probably that's where the main focus is going. It is a challenge, and it is the first time we've experienced as a football club anything like this. We've got a few experienced players in there as well that have sampled it, so hopefully that can help as well moving forward in today's game.
And this hasn't been a happy hunting ground for lots of teams this season, and you've put yourselves in the fantastic position of having that home advantage. How important is it that you're the ones controlling this game and setting the tempo early on? Yeah, it is, and I think it's a bit of a cliche, but ultimately we have got to allude to the support that we have here. It's been fantastic all year. It is like a 12th man, isn't it? And hopefully they can help us out. But there's a lot of emphasis on us making sure that we do well here at home, and we haven't disappointed on many occasions. And hopefully today is one of them other occasions that we can perform. Mike, thank you. Diolch, pob lwc. Y ddau reolwr yn barod amdani. Yw Pen-y-bont yn barod? Fan hyn ni'n gweld rhediad diweddar y clybiau, rhai yn melyn i'r clybiau yn y Gemau Ail Gyfle, a fel chi'n gweld, beth yn y byd sydd wedi digwydd i Pen-y-bont. Triffwynt ers y toriad, y record weitha yn y gyngledd. Dylan 11 heb ennill 1 mewn 16. Beth sydd wedi digwydd iddyn nhw? Ie, ti'n edrych o hwnna, ti'n meddwl does dim cyfle dyn nhw heddi, edrych ar fel mae'r canlyniadau na. Ond, oes na ond? O ie, mae hyd ond, ond ti'n meddwl bod ymwyr llwaith, pethau fel yna gallu tynnu garfan at ei gilydd. Na 3 sgriffus sôn bod nhw wedi bod yn waren weddol. Oedd e weddol hapus gyda rai elfennau o'r gêm, ond falle ddau cwt Cosby fel sydd mor allweddol bob tro, hwnna'n allweddol iddo fe. Ymwyr llwaith, mae gallu tynnu garfan at ei gilydd, a bydden nhw wedi bod yn arwain tuag at y gêm yma heddi. Pawb yn meddwl am beth i'r gêm yma. Rhys Griffiths yn amlwg wedi bod yn meddwl beth i'r gêm yma, a mae'n mynd i bod yn gêm enfawr iddyn nhw, bydden nhw'n gobeithio bod nhw'n gallu troi'r canlyniadau naw gwmpas. O ran y rhediad na, oedd na gêm nôl y mis Tachwedd fan hyn, 5-4, gobeithio gen i rhywbeth fel la heddi. Ers ni, dyn nhw ddim wedi sgorio mwy na 1 gol mewn gêm. Felly, sut maen nhw'n newid hynny? Fi'n gwybod mae Ethan Can wedi dod mewn enghraifft gynt o'r enellu, le o ti. Dwi ddim wedi sgorio, mae'n amlwg bod sgorio yn broblem iddyn nhw. Odi, mae wedi bod. Ti'n methu cuddio'r ffaith na, ti'n bod ni wedi cael Ethan Can fan hyn nawr, chwaraewr mor allweddol. Falle na'r elfen o'i gemau sydd angen i fe ychwanegu yw bod e'n sgorio fo golio, ond mae Ethan yn gwneud siwc gwmys o waith. Ti'n bod tu allan y cwt Cosby, neu ti'n gwmys o rediadau mewn tu ôl. Dod ddim yn aml fe sydd yn y safleoedd wedyn yna i sgorio, oherwydd fe sydd yn gwneud y rediadau falle lawr rasgell a wedi creu gwagleoedd i Nathan Wood, Noah Daly pam deith e ymlaen ddim yn dechrau heddi, ond y chwaraewr fel na wedyn sydd angen ychwanegu tuag at y goliau hefyd. Maen nhw wedi colli chwaraewyr mawr yn Ionawr i fod yn deg gyda nhw, Can wedi dod mewn hefyd. Bach o broblemau, oedd hi ar y cae gyda Chris Venables yn cael cerdiau coch, 2 mewn wythnos, Rhys Griffiths yn cael ei wahan. Yw pethau fel yna'n gallu effeithio clwb? Wel, ti'n bod, dwi ddim yn delfrydol bod yr rheolwr ddim ar yr ystlys yn gallu dylanwadu pethau. A'n amlwg falle Rhys wedi goffa camu nôl tyma bach o'i rôl ond ti'n bod, fel mae wedi bod yn gweud yn gyson, tuag at y Gemau Ail Gyfle yma, mae wedi bod yn canolbwyntio, a bydd yn aml wedi bod yn adeiladu, wedi bod yn gweithio'n gared gyda'r chwaraewyr tuag at heddi, a ffaith bod falle ar yr ystlys yn cael effaith positif ar y tîm heddi. Ni'n dechrau o'r dechrau i'r pedwar yma, ta beth, ni'n barod am y Gemau Ail Gyfle, a ni'n sôn am Pen-y-bont, ond Bae Colwyn unwaith eto, y llwyfan wedi osod. Torfeidd anhygol fan hyn drwy gydol y tymor. Maen nhw'n cael tymor anhygol hefyd, a mae'r git gyntaf yn agosau pan ewn ni nôl wedi'r egwyl.
Croes yn ôl ato ni, gêm gynta a Gemau Ail Gyfle. Bae Colwyn, Pen-y-bont, y Bari'n cwrdd â Hwlffordd Fori. Pwy fydd yn cyrraedd Ewrop yw'r cwestiwn mawr. Ni trafod tipyn o ran Pen-y-bont unwaith eto. Golygfeydd gwych fan hyn y Mae Colwyn. Dylan blaen gyda fi. Nath y clwb ma benderfyniad mawr sol tymor yn ôl Dylan i ddod nôl i chwarae yng Nghymru ar gyfer dyddiau fel hyn am hynny. Yn hollol, ti'n bod, dyma beth o'n nhw am, yna fe cyfle yma i chwarae yn Ewrop. A maen nhw 2 gêm bant o fe nawr, wedi cael tymor anhygoel, wedi gwneud yn gwych. Ti'n meddwl yn beth i fe nôl, maen nhw wedi dysgu'r gwersi falle o dod lan, gofod mynd nôl lawr, ail adeiladu. Beth nath nhw'n wneud yn y ffenest trosglwyddo yn gwych, a dyma sefydla maen nhw moyn fod mewn. A dyma, y ddau dîm yn camu'r cael. Mae'n dod yn mawr o Mae Colwyn yn gyffredinol yn hwyrach ar y prom. Maen nhw'n dadorchuddio cerflun i Terry Jones, un o arwyr Monty Python, a un o'i ddyfyniadau mawr. He's not the Messiah, he's a very naughty boy. Sy'n mynd â ni'n berffaith os gael dweud, at ein tîmau sylwebu ni. Draw at chi gyfeillion. Diolch yn fawr Dylan, fel un sydd wedi arfer istedd ar fainc golygfa gyfarwydd. Yr organydd noeth gyda llaw ydy'r enw ar y cerflun, a maen nhw'n deud bod dadorchuddio'r cerflun yn effeithio chydig ar faint fydd yn gwylio'r gêm yma, ac os mae yna dorf fawr iawn yn gwylio cyn arwr Monty Python. Ond pwy fydd yr arwr yma? Heilwen fendigedig, gwylanod uwchben a gwrthi bodd. Bae Colwyn, erioed wedi bod yn Ewrop. Pen-y-bont wedi bod yn Ewrop ddwywaith yn y 3 tymor diwetha. Gymaint yn y fantol, y wobr yn anferthol, yr awyr yn las, a mae'n ddiwrnod am arwr neu arwyr. I newid yn hîm Bae Colwyn. Maen nhw wedi bod yn gwarchod y blaenwr Jordan Davies. Mae o yn ei ôl efo Cumming yn symud i'r fainc. 4 newid yn hîm Pen-y-bont efo Jack Clay, Billy Borge, Ashley Baker ac Alexander Spechtovic yn dod mewn. Felly profiad a chyflymdra. Ie, fel o ti sôn, yr un newid i Bae Colwyn, a ti'n disgwyl i Jordan Davies, chwaraewr profiadol dod mewn i rhedeg y llinell blaen. A naill ochr y 2 chwaraewr holl bwysig efo Edwards just yn y boced na. A wedyn, fel o ti sôn, 4 newid i dîm Rhys Griffiths. Chris Venables, yn ni'n rhoi ei yn ganol cas, yn ni'n disgwyl falle yn ystod y gêm fydd e'n symud mlaen i'r llinell blaen, ond yn holl bwysig bod Wood a Davies ar y 2 asgell yn ymuno ar y mosod. A dyma fe, Nathan Wood, hynod brofiadol, wrth gwrs wedi chwarae'r lefel uwch gyda cas newydd a corff. Mae fe'n un o chwaraewyr profiadol y garfan yma. Cyfnod siomedig o blaen gôl y tymor hyn, bydd e'n disgwyl i cloi peth ar rawn y pnawn yma. A Rob Lebs, y ffordd gorau allai disgrifio'r chwaraewr yma. Chwaraewr fydde ti'n casau chwarae yn erbyn, felly mae fe'n holl bwysig yn neud y gwaith caib ar haw i Bae Colwyn. Dyfarnwr, wel, gall chi neb mwy profiadol na Bryn Markham Jones. Mae wedi dyfarnu 2 Rownd Gynderfynol Gemau Ail Gyfle a 7 Rownd Gynderfynol. Felly'r profiad yn addas ar gyfer y llwyfan. Pen-y-bont wedi gorffen mewn safle sy'n golygu mai nhw sy'n gorfod teithio. Faint o fantes fydd hynny dybed i Bae Colwyn. Cyril a Can mewn ras yn syth. A Dylan Blaen yn ymuno â ni hefyd. Mae'r rhain yn achlis i'r cyffroes fel arfer yn dydyn. O, dyn, a mae teimlad o gyffro yma. Ti'n gweld, mae'r torf sylweddol yma. Y 2 dîm wedi bod yn arwain tuag at y gêm yma. A gobeithio gawn ni gêm i ddilyn y cyffro i gyd. Ac yn sicr, mae'n rhyw olwg cychwyn ar y droed flaen ar yr ymwelwyr. Ie, o'n i'n sôn am Chris Venables yma. Mae'n edrych yn debyg. Dyn ni wedi meddwl bod yn mynd i chwarae yn ganol Cael. Mae'n edrych yn debyg bod yn mynd i mewn i'r poced na falle tu ôl i Can. A dyna chi bartneriaeth ymosodol sy'n addo goliau o leia. Nid bod record sgorio Pen-y-bont wedi bod yn wych. Dim ond i sgorio mwy nag 1 mewn gêm cyn Tachwedd, ddim ers hynny, bron yn rhyfeddol. Y bêl yn syth i wyneb Spechtovic ac y cyfle cyntaf.
I flaenwyr Bae Colwyn. Geisio creu rhywbeth. Da gan Davies, mae Robles wrth gwrs yn ffitho mewn i'r canol. Davies, chwarae'r mor effeithiol yn iddo. Fodd tro, mae o hyd pan mae cael y bel, mae'n neud y penderfyniadau cywir, mae'n cael y tîm lan y car, a ni'n gweld enghraifft yn sydyn yn y gêm fyna. Ie, chwarae, sy'n chwarae pob gêm, dechrau pob gêm i Pen-y-bont, a ti'n disgwyl iddo fe fel un o arwyr Pen-y-bont, mewn gapten ar y tîm heddi, felly gêm bwysig gyda fe. Ac yn ddiddorol iawn, mae'r cewri am ddiffynol, Cyril ac Astles di symud i fyny. A mi oedd Rhys Griffiths yn ymwybodol iawn o'r bygythiad o dafliadau hir wrth i Wood geisio ryddhau Can. A mae Can yn gyd yn dda i gadw hwnna'n fyw. Mae Ethan Roberts yn gyd yn dda i gael y bel nôl at ei golwr. Ie, ddim bel dda i Can. Dyle fe jyst i gadw y bel i rhedeg o'i flaen yn lle trial cymeryd y cyffyrddiad. Ie, wrth i'r chwarae datblygu fe nawr, ti'n teimlo yn enghraifft perffaith o beth oedd Ethan Can am gwaglau o'i flaen, cyfle i roi'r pêl mewn tu ôl, iddi fe mynd mewn ras un yn ebyn un. Dipyn o le yng nghanol cae gan Môr, sydd wedi cael tymor arferchog. A Davies, mae o'n gri. A mae'n cael ei gosbi am hynny. Wel, os ti chwarae o camsefyll oedd, o'n i'n meddwl oedd y chwarae corfforol yn ddim mwy na nodweddiadol o Davies. Fwy o agi-bagi rhwng y tri o ni yna. Dynion dau fydd y hanner mewn y gêm. Rhys Griffiths, wel, braf iawn i weld o'n nôl ar yr ystlys. Ti sgwrs gyda fe gwrthos yn ôl. Ti'n bod popeth dim ond arwain at y gêm yma i Rhys Griffiths. At y Gemau Ail Gyfle. A yn sicr bydd nhw yn paratoi yn drylwr ar gyfer e. Luke Armstrong, y golwr ifanc, yn ei hanelu hi tuag at ei gapten Michael Davies. Robles yn geid digon. Mlaen y hi gan Môr. Jordan Davies, dyn adlamu yn garedig iddo fo Nadi. Eiron Edwards, da. Hughes i fyny, dim cweit cystal. Mae'n gan Cyril, Can ei roi o dan bwysau, dim dewis gan Cyril, ond ildio tafliad. Wedi gweld i'r patrwm nawr o'r bel, ti'n bod lawr ochrau'r car, hefyd tri yn y cefn, yn aml le mae'r gwaglau pan mae tri yn y cefn yw lawr yr ystlys fyna, pan mae dati Ethan Can sy'n mwyn y parod yn neud y rhediadau, wedyn ti'n cael tafliad lan y car. Ras. Davies efo Clay. Davies campus nes mae Robles yn y cwrt. Mae yna Eiron Edwards yn y hefyd. Oedd angen gwell pas mewn gwirionedd yn doedd. Oedd Edwards i gerhediad mor dda. Ie, y cloesiad jyst tu ôl i Eiron Edwards. Falle, efo profiad Eiron Edwards, fyddai'n disgwyl o fe jyst i cymeryd y check na, jyst i weld lle mae'r bel yn lle rhedeg 100 milltir yr awr mewn i'r blwch. Ond ie, da gan Davies, o'n i'n meddwl falle bod hi'n gic rydd, ond y dyfarwn yn gadw pethau i redeg. Ond ie, bach fwy o safon gan Davies ar y croesiad, ond o'n gyfle da iawn. Fysa wedi bod yn ddadleuol, tasa honna wedi mynd mewn. Ddim byd ddadleuol a honna gan Cyril. Ond Cyril, capten am y pedwar o'r 5 gêm diwetha. Dim cwestiwn o hwnna, dde. Edrych yn y tîf yna, ni. Sa'n ni'n licio ceisio amddiffyn Cyril yn fanna. Yn aml yn y gêm, ti'n edrych i gael beth mae'r dyfarwn yn mynd i gadael i chwarae fyd, a ti'n bod mynd i gadael cwbl i fynd fyna nawr o'r un Jordan Davies le dath y cyfle i Edwards, a mae hwnna falle wedyn, ti'n teimlo dyn o mewn i'r gêm o beth ti'n mynd i gallu gwneud o ran warau'n corfforol. Richard. Yna gyfle fanna yn dod i roi'r bel i mewn, ond oherwydd dyfal barhad Nathan Wood, mae wedi troi cic rydd sal yn gic gornel. Ie, ti'n iawn, oedd hi'n gic rydd sal achos oedd y rhediad ddim wedi cael ei wneud. Oedd y bas wedi cael ei gymeryd Kimbo Wood mewn sefyllfa i dderbyn ni. Ond, to be, mae lot o bobl mae'n wych. Ond i fi, hwnna oedd baseline o ran chwaraewr ar y lefel hyn. Mae rhaid i wneud y gwaith cael barhawg yna. Y gic i ddod mewn gan Owen Pritchard. Davies y capten yn symud at y postyn agos a mae honna'n gwahodd a mae allan gan Astles. Ddyle rhywun wedi bod yn ymosod tuag at honna. Oedd yna bel wych, oedd y teimlo. Oedd y cynllun tuag at y postyn pethau yna. Neb na. Robles yn herio Lwfdysyn.
Na'r cefnwr yn ei chael ei nôl at y golwr ifanc Armstrong. Dwi'n meddwl bod Kyle Ludwig yn mynd fod allweddol hefyd. Fe yw'r un sy'n gyda'r cyflymder yn y cefn. Like that all season, though, isn't it? Bod Yeah. It's not a new thing, is it? yn dilyn y rhediadau ac yn tacluso lan yn y cefn. Wel, mae'n fywiog, dim ymheuaeth am hynny. Wood, oesod mewn. Oedd y waith am ddiffyn da ddwywaith unwaith yr ergyd yn y diwedd gan Pritchard. Da eto gan Wood, rhy hawdd o safbwynt Bae Colwyn. Mae honna eto'n gwadd a pwy oedd yn ôl. Robles sy'n gweithio ym mhob pen o'r cae. Ie, safon o'r y croesed fyna gan Wood. Dwi'n gweld digon o'r bel yn gynnar yn y gêm. Bydd hwnna'n dda i'r gyfer hyder fe. So ni pigo falle'n fel chwaraewr i wylio ar ddechrau'r rhaglen. Diddorol gweld e'n falle chwarae goffod wneud falle swydd bach fwy amddiffynol yn yr safle ôl ysgellwr yn disgwyl bydd Rhys Griffiths am i ddefod lan y can amlwg na le mi yn mynd i dylanwadu, ond le mae yn chwarae fan hyn heddi, ni falle mynd i goffod gweld e'n amddiffyn hefyd. Ie, Cein Owen wrth gwrs yn golled, felly fel ti'n sôn Wood, falle yn neud swydd i'r tîm ar yr asgell chwyth na. Wel, mae Cein Owen yma, gath ei weld yn cerdded yn hamddenol tuag at y cae, felly mae rhaid i ni fagdybio fod oedd i brifo. Venables mewn yn galed. Baker nôl ato fo, dau chwaraewr profiadol. Davies. Cyfle i Pen-y-bont gael mwynhau chydig bach o befiant. Cyril nôl fyny'r cae. Allan eto gan Borge. Cyril eto. A mae'n dibynnu wrth i'r bel mynd o un pen y cae i'r llall. Pwysig gryfa, pwysig yn ymateb. Davies, mae'n gry. Diolch isio trosedd, mae eisiau mynd i hun a mae'n dal i wneud. A gwaith prysur hefyd gan Matty Hill. Ar ferchoedd, gwaith caled yn esgor o'r gig gornel. Naill ni, wel, Davies yn un arbennig o dda, cyffyrddiad da, dda fel ti'n gweud, Nick, yn gryfach na'r amddiffynor, ond hefyd mae fe'n gloiach, jyst yn gallu rhoi ysbardyn lawr, wrth i fe droi Clay fyna. Mae'n grif yn hyn, defnyddio ei gyflymdra, jyst i cymeryd ei ffwrdd, a mae'n cael ei ergyd ei ffwrdd hefyd. Mae Davies a Robles, sy'n gwybod y boen dod oherwydd maen nhw'n defnyddio cyrff mor dda. Ni'n gweld enghraifft perffaith yna gan John Davies. George Hughes i gymryd y gig gornel. Mae'n mor gystadleuol o gwmpas y smotyn gwyn. Mae'r bel yn un dda, mae'n cael ei ffenio allan gan Svetkovic. Nôl mewn â hi. Dyw hwnna ddim digon cywir. Davies, rhyw hanner i chlirio hi. Tynnu Cris amlwg ar Pritchard gan Aaron Edwards. A'n cael ei anwybyddu o dan drwyn yr pedwerydd swyddog. Ond y lawio. Ie, sa'n gwneud yn siŵr fyna, ond jyst, mae Bae Colwyn tîm weddol uniongyrchol. Un peth sy'n ni methu gweld ar y sgrin gytre yw'r haul. Mae'r haul, ti'n bod, le mae Pen-y-bont o pan ddiffyn, o'r bel yn dod allan o'r haul, mae'n neud yn anodd iddyn nhw, ond maen nhw wedi gwneud yn OK mor belled. Matty Hill, rywsut, cadw at y meddiant. Chydig bach gormod ar honna. Cyfle i Ethan Roberts, gadw'r pwysau ymlaen. Mae'r golwr yn mynd o'r chwith i'r dde, mae'n ddisgyn yn y cwrt, a mae Jordan Davies yn cael ei gosbi. Wel, ni'n teimlo fel bod digon yn digwydd yn y gêm ma'n fe. Mae'r gêm yn cael ei wario yn y ddau trydydd olaf, tipyn, sydd yn gwneud yn wych i wylio, mor belled. Torf dda fel arfer, torf gyfartalog o dros 1000 i gemau cartre Bae Colwyn. Y gorau o ddigon yn yr uwch gyngrair. A mae'r heilwen yn ogystal â pwysigrwydd ar achlysur, wrth gwrs, wedi denu nhw allan eto. A mi fydd i mor ddifyr yn y gogledd y tymor nesaf allan. Dydno, Airbus, Treffynon, i gyd yn ymuno. Can. Ie, fyna, ti'n bod na elfen o gêm falle eitha, mae'n defnyddio gryfder yn dda fyna, ond jyst angen i fe cael y cyffyriad gyntaf yna i pinio'r amddiffynwr, gwarchod y bel, a wedyn
cael rhywun arall mewn i'r gêm. Ie, y cyffyrddiad cyntaf wael, achos oedd yna gyfle, oedd Chris Bennett oedd just i ddod mewn, oedd wedi cael hanner modfedd yn wag, felly, fel ti'n gweud, just gwella ar y cyffyrddiad gyntaf yw'r peth gyda can. Be byddech chi'n deud, bod yn feirniadol y bod y 10 munud cyntaf yn fratiog neu yn gystadleuol? Doi dîm eitha nerfus, dwi'n meddwl. Fi'n credu bod angen y cwarter awr cyntaf ar y ddoi dîm jyst i setlo lawr. Fel oedd Dylan yn gweud, mae'r bêl yn naill pen y llall y cab gan anfad. Felly y ddoi dîm yn edrych i troi yr amddiffyn ar blob y chrysur. A rhyw weithiau, mae'n rhaid i jyst setlo, cael trod ar y bêl a edrych i gweud patrymau ganol ca a wedyn gweld y gwagle. Unwaith eto Hughes, Mae'n hollol effeithiol. Diolch yn chwaraewyr mwy a llachar disgler yma'n gweithio'n galed yn dydi? Ie, mae'r safle yna holl bwysig. Mae Hughes yn neud y dros Bae Colwyn. Mor bwysig bod... Goch Armstrong allan yn dda yn effeithiol fanna. Fymord loi, no? Davies. A mi oedd rhaid o fod. Ac ar ôl yr holl hael mae'r cae yn sych, mae'r bêl yn dal i fyny, oedd o mor gyflym. Venables, dipyn dyfnach na fydde Pen-y-bont yn dymuno i weld o. Svetkovic. Baker, gymaint o brofiad wrth gwrs gan Ash Baker. I gweld Pen-y-bont wrth ni adeiladu, mynd bach i pedwar ar y cefn wrth ni gael Clay mewn allan i'r chwith o Ludvigsen sydd yn galluogi wedyn Wood falle mynd yn mwy uchel lan y cael bod nhw'n adeiladu, felly war y system mewn meddiant a wedyn system wahanol allan o feddiant. A dim syndod gweld o'r ystadegau meddiant na hynod gyfartal y ddau dîm wedi mwynhau. Yr un wedi creu cyfle clir eto. Y naill golwm a'r llall ddim wedi golygu unrhyw arbediad wrth ni agosau at y chwarter awr cyntaf. Wel, oedd yr ystadegau yn awgrymu fydd y hon yn fuddigoliaeth i Bae Colwyn dim amheuaeth am hynny oedd. Rhys Griffiths, rheolwr Pen-y-bont, yn chwarae ar hynny, dwi'n siŵr, i geisio rhoi pwysau ar Bae Colwyn. Mae wedi bod yn rediad gwaradwyddus gan Pen-y-bont. 11 o gemau cyngrair heb fuddigoliaeth. Ac mae wedi arwyddo cytundeb newydd, mae wedi bod yn dymor anodd, mae wedi colli chwaraewyr amlwg, ond os yna bwysau arno fo, fel rheolwr clwb, Sion? Ie, o'n i sôn am hyn. Wythnos diwetha, dwi'n meddwl bod na, ar yr arhediad, mae fe wedi bod am. Wrth gwrs bod nhw wedi colli chwaraewyr o Sadwrn. Ond mi fydd e'n teimlo'r pwysau, fel cyn chwaraewr hefyd, mae da fe safonau, mae fe'n moyn gweld y garfan i ddelychu, felly, ond y ffaith amdani bod yn sein o contract, mae'n saff am bach nawr. Ydy. Ond o feddwl be oedd i safle, fe mor effeithiol oedd o. Dim ond bala Llanellis, di sgorio llai o goliau'r tymor yma. Mae yna broblemau wedi bod yn y naill ben o'r cae a'r llall, mae hefyd wedi bod yn cwyno bod nhw'n rhoi goliau gwirion i ffwrdd. Na'r peth yn y fe bydd angen adeiladu. I fi, ti'n bod, mae cofio nhw ble we nhw o lan fod yn yr ail hain. Ti'n bod, y clwb yma wedi datblygu sut gymaint. Mae'n cyfnod weddol byr i fod nawr yn un o'r tîmoedd yn un cyfri fel sydd yn mynd i fod ar frig y gyngrair bob blwyddyn. Bobles. Byth yn rhoi fyny. Byth yn rhoi fyny. Na, hwnna'n pwynt da gyda Dylan. Mae rhaid i edrych ar pictiwr llawn. Mae rhaid i gweld lle mae'r clwb wedi bod, lle mae nhw'n ei dod o, lle mae Chris wedi cyflawni o ran dod yn o'i uwch gan Cymru wedyn chwarae gêm Ewropewredd. Felly, mae rhaid i roi falle'r cyfle yna i'r rheolwr. Ond mi ddeud cyfnod lle os nag yw'r Miles efo'r sgil yna, ond ddim yn gweithio. Ond bydd yna cyfnod lle fydd yna cwestiynau a pwysau yn datblygu. Ddim cweit yn digwydd fan hyn i Mael. Dwi'n gwybod yn union beth oedd yn trio wneud. Oedd y syniad yna. Mae'n gwybod bod y camera yma, ydy. Chwarter awr. Wedi chwarae. Cyril. I gymryd y gic.
Mae Hill yn ei chymryd i. Cyril yn ei gadael i. Ac unwaith eto, symud fyny mae Pete, symud fyny mae Astles, a mae Cyril di mynd o'r ystlys i'r cwrt hefyd. Ac ar ôl adeiladu fel yna, yn aml iawn gwch chi dafliad byr. Ie, herwydd bod y gwagle cael ei creu. Ti wedi gweld y gêm o blaen. Hughes. Mae angen i chlirio, cael ei chau lawr, mae'n wiriad, a cic gornel yn dod i Bae Colwyn. Eirin Edwards fyna. Byddwn ni sôn o ddechrau'r rhaglen, wneud y gwaith cael barhaw, ennill gic gornel i'w dîm. Jyst yn cael y cyffyrddiad cyntaf fyna, yn wneud yn hynod dda. Ie, ti'n bod y profiad yn fe o rhagweld y chwarae, wedyn mae un cam mlaen, ti'n bod Clay fyna jyst ar ei sodle, ond Darren Edwards jyst yn darllen y chwarae mor dda. Ie, mae Clay yn cael pnawn digon anodd ar hyn o bryd, wrth i Hughes baratoi gymryd cic gornel arall ar Cewri, yn gobeithio bydd y gwasanaeth yn dda. Pete sy'n mynd amdani hi. Ond y sut gymaint o fygythiad o'r corneli mae'r tafliadau hir, a fi'n teimlo bod ti'n edrych ar tîm a Rhys Griffiths wedi dewis. Taw i medru amddiffyn rein mae'n medru wneud, ti'n edrych ar taldra yn y tîm pan ti'n cael Venables a can nôl yn y cwrt gosbi amddiffyn, mae'n mor allweddol. Ond ti'n bod mae angen wneud yn gyson. Yn aml, nes ymlaen yn y gêm, le mae rhywun falle ddim yn canolbwyntio yw'r problem. Chwarter i 5 heddiw y clwb rygbi. Llan ymddyfru yn erbyn rygbi Gogledd Cymru, nid nepell o fan hyn. Cwta chydig filltiroedd, ond di'r gêm ddim yma. Rownd 8 ola, Super Rygbi Cymru. Yn fyw ar S4C, a cyffuriad prin i Alex Brown. A Cyril, y capten. Aaron Edwards yn gwneud yr hediad. Mewn oedd môr, chydig bach yn rhy galed. A'r Baker, ac efo'i holl brofiad o, mae o'n siomedig efo penderfyniad na. Dwi'n meddwl bod wedi denu'r gecri. Fi'n gwybod bod yna gwthiad yn ei gefn efo yna, ond y ffaith bod wedi dal y bel, felly bod y farnwr yn rhoi'r gecri. Da, gan Ludwigsen. Venables. Baker eto. A Venables. Yep. Ac dim nonsens yn cael ei ddioddau gan Bryn Markham. Ie, da gan Venables yn y fe, jyst eto defnyddio'i gorff. Mae hwn yn enghraifft i ti o fel mae Venables fel gallu helpu can gyda'i chwarae fe, achos Venables mor dda gyda'i cefn tuag at y gol, fel ni wedi gweld yn y 2 funud diwethaf yna. Clay di symud i fyny, Venables yn symud mewn i'r cwrt, a Borg yno hefyd. Pritchard. Nawr te, dim yr un fer tro yma. Ydy honna ddim digon da eto. Davies. Cael ei gael lawr gan Matty Hill. Yna rediad fanna gan Owen Pritchard oedd eisiau'r tafliad sydyn. A mae'r bel yn cael ei gadael. Tot. Mae hwnna'n bel dda yn y cwrt! Oedd na gam sefyll. Mi oedd na gam sefyll. Venables ath mewn. Wel, y ddoi hyn Ben yn cyfuno fan'na, Venables a Aaron Edwards. Nath Aaron Edwards yn arbennig fan i clyrio hwn. Dwi ddim yn gwybod bod yna cam sefyll. Mae'n groesiad o safon. A wedyn Aaron Edwards reit o dan y bar. Pa mor anhygol yw hwnna? Hwnna'n gwych. Fi'n bod yn cam sefyll, ond ti'n bod yn amddiffyn i jyst sicrhau bod Venables ddim yn cyrraedd y bel. A pwy ti am yn y postyn pella pan mae croesiad fel nad oedd yw Venables. A falle na, penderfyniad, bod ni'n sôn yn byti bod nhw heb sgorio lot o goliau. Ti'n edrych rownd y garfan wedyn, wedyn pwy ti am lan y car, os ti'n methu sgorio gols, yw Venables gyda beth med i'n neud dros i elfa. A dyna'r math o wasanaeth y bydde Venables yn ysu i gael. Oedd hi yn bel dda. Edwards eto. Oedd hi'n bwysig bod Astles yna, cos oedd Venables ar ei ffordd. Mae yn fractiog nawr, yn dydi?
Odi, o'n i'n teimlo falle setlith y gêm tyma bach wrth bod yn wedi gyda'r hael mas, ti bod o'r falle egni jyst yn mynd tyma bach, bod dim sydd pwysau ar y bel, bydd bach mwy o gwagle a amser ar y bel, ond dwi heb eto. Miles Davies yn glynu ati, fydd y colli fanna di bod yn beryglus. Michael Wilde yn honni bod na ddrosedd fanna. Tafliad dim mwy. Ac Michael Wilde yn un sydd wedi cael nid yn annisgwyl i enwebu ar gyfer rhestr fer rheolwyr y flwyddyn am y tymor yma. Ac mi oedd o a'r rheolwr Ceicon a John Disney wedi bod efo'i gilydd ar gwrs hyfforddi y pro licence wrthnos yma. Nawr te, can. Cael ei gael lawr gan Hughes. Can eto. Neu bywyd yn anodd. Mae wedi gyd yn arferthog dan pwysau, ond ddyle fod efo'n hau y bel yn gynt. Robles. Na chi ddau hen Ben efo'i gilydd. Robles a Ash Baker yn fanna. A sbiwch ar sôn am hen Ben profiadol Miles Davies mewn. Mae yna gythrel yn y chwarae ar hyn o bryd. A'r dyfarnwr a'r pedwerydd safle yn gadael i gymaint fynd a sy'n bosib. Venables yn wedi mynd o flaen Pete. Nôl a Venables. Can! Syniad yn iawn, ond yn hollol anghywir. Fel ti'n sôn, y syniad yn gywir, beth yn trial wneud, oedd crymanu honna oddi ar ochr i drod slice neu fade, maen nhw'n galw yn golf, Nick Parry. I rhai sydd yn gallu sleiso neu ffeid o'r bel. Yn fwriadol hynny yw. Yn fwriadol, ie. Ond fan hyn ti'n gweld, dyn ni'n mynd edrych am y gornel bella na gyda'r ffeid. Pritchard yn rhoi, Pritchard allan wedyn, mae honna'n be'n yn chwilio am Venables, Pete yn ei fenio'n glir ac yn casglu yng nghanol y cae, mae Môr, a Môr yn eili am Robles. Davies. A mae'r ddau dîm yng nghanol y tensiwn sy'n gwneud y chwarae'n fratiog yn cael eu cyfnodau. Mae yna gymaint yn y fantol. A dyn nhw ddim isio colli, mae'n syml o hynny. A hefyd y ffaith bod y gêm falle yn fratiog. Dwi'n cael bod nhw'n siwto Pen-y-bont. Dyn nhw wedi falle ar yr hediad maen nhw'n bod arno. Felly, hyra maen nhw yn y gêm. Hwna'n gigrydd. Syni bod hwnna ddim yn gigrydd, ond y fwyaf maen nhw'n y gêm, fydden nhw'n tyfu, dwi'n meddwl, yn hyder. Wel, o'n i'n deud bod y dyfarnwr yn gadael i gymaint fynd ac oedd yn bosib. Astles. Jordan Davies. Mae wedi bod yn dawel wrth anelu amdani efo Matty Hill. Venables. Davies. Venables a Can. Y bas ddim digon cywir. Ddim lot o opsiynau, os e. Ddim lot o opsiynau o flaen Miles Davies, o ddim bas wirioneddol fyna i Venables yn y marn ni. A dyma ni yn cael cip eto ar y meddiant. Mae wedi symud. Mae'r pendil yn ffafrio Pen-y-bont. Allan nhw fanteisio. Dyna beth sy'n bwysig. Nhw ddim wedi cael un ymdrech mewn gwirionedd ar y gol. Gwaith da fanna gan Môr yn cael awr. Fel blaenwr, Sean, hynny yw, ydy ffaith bod yna 3 amddiffynwr canol gan Bae Colwyn yn gyda'n anodd i Pen-y-bont, just hyrfio peli mewn? 3 cawr hefyd. Felly ti ddim yn mynd i ennill canran mawr yn erbyn y 3 na, yn wedig Pete, mae fe mor dda yn yr awyr. Ar y gair, yn ennill y peniad. Wedyn ti'n goffa meddwl yn beth sut ti'n mynd i creu y cyfleuon na wedyn. Beth ti am wneud yw symud nhw o gwmpas yn y fe, gael nhw allan o'r elfen canol o'r cana. Beth ni weld anaf fan hyn. Yn anffodus, mae Jack Clay yn sal ar hyn o bryd. Mae yn gynnes. Mae'n gyfle i dîm Bae Colwyn allan o'ch llun chi. Mynd i gael ei dŵr a hefyd Pen-y-bont. Ond salwch yn eich taro chi mewn gêm weithiau, neu di hynny'n anghyffredin? Anghyffredin yn y marn ni, ond so wedi gweld neb yn gwneud na'r cael pêl-drod. Cofio golwr ni i gyfyrddin Robs Fitzgerald, beth o'n i lan i'r rhel. A fi'n credu travel sickness o ddweud, ffeil o be o chwarae, a bennodd Tommy Morgan lan yn gol. Ar y diwrnod ni. Gadwyd y chwech mewn. O ti'n chwarae?
Wow. Ie, mae yna newid dwi'n meddwl yn mynd i fod. O'n i'n sôn, Clay, wel, bachgen ifanc, 2 ar 20 oed, nath ei ymddangosiad cynta dros Pen-y-bont mewn gêm Ewropeaidd. A'i gôl gynta yn uwch cyngor Cymru yn erbyn Bae Colwyn. Ond mae yna waith, heb fanylu gormod, mae yna waith glanhau ar wyneb y cae hefyd. Neu bydd pawb yn ysgoef, dyna lle roi bêl. Bydd am amddiffynwr eisiau brysiau i fanna. Na, le fydd y gwagle. Drop ball fyna. Wel, dyma golled. Cyn Owen, o'n i'n deud bod o yma. Mae rai bydd wedi brifo, yn dydi? O, sy'n ni'n meddwl ni, ti'n mwyn, chwaraewr arbennig, anaf gyda fe yn medru bod e methu chwarae heddi, sydd yn colled i Pen-y-bont. A sôn am y cewri yna yn yr amddiffyn i gicio gosod o, os nhw'n gallu gei gwahaniaeth yn byddai? O, fyse mae'r safon sydd gyda fe o ran y gwasanaeth corneli neu unrhyw cic rydd. Ti'n bod, mae bod mor allweddol dros blynyddoedd fel ni wedi gweld. Wel, mae Clay, dwi'n meddwl, yn mynd i ddod nôl i'r cae. Fe be mae Pac de Quells yn gallu gwneud? Well, always look at the bright side of life, no? A'r thema Monty Pythonaidd yn para. Dwi'n siŵr sy'n Monty Python yn gallu gwneud sketch allan y chwaraewr yn taflu fyny mewn rownd gynderfynol. Gemau Ail Gyfle fe Ewrop yn wobr. Cyril, mae chwarae di ail gychwyn. Clay yn aros i gyfle i ddod ymlaen. Môr. A gosau at yr hanner awr. Dim un ergyd ar y gôl, dim un arbediad. 2 dîm fel yr hogiau nawr gyda ddim eisiau colli. Mae Clay yn ei ôl. A maen nhw wedi clai y cae. Cyril. Y wirioneddol fel oedd o hogiau'n dweud, mae yna ofn colli yma, does? Mae yna gyda chi chwaraewyr profiadol sy'n eisiau taro'r bêl fentrus. Ie, fi gwybod bod dati chwaraewyr o fewn garfan Bae Colwyn sydd wedi chwarae'n Ewrop, ond y ffaith amdani, dyw'r clwb ddim wedi bod ar yr antur yna. Mae hwnna'n bwysau yn ei hun hefyd. Dim record gwych gan Pen-y-bont yn y Gemau Ail Gyfle hefyd. Mae'n disgwyliadau ar Bae Colwyn, ond mae fwy gwneud dofio ar eich traws chi fanno, ond dydy record Pen-y-bont mewn Gemau Ail Gyfle ddim yn wych. Robles, y tu allan iddo fe, mae Hill. Hughes, nôl at Robles, symudiad bach da. A mae Edwards yn cael ei faglu fanna. Ie, gan Baker. O dda rediad, ie, mae Eiron Edwards yn meddwl bod na garden fanna, ond dos na ddim. Ie, nath e chwarae'r 1-2 yn cael ei ben lan a Baker yn rhedeg tu ôl iddo fe, ond ti'n bod, pam ti'n chwaraewr, ti'n gwybod wrth wneud y rhediad na, ti'n falle mynd i cael cyffyrddiad bach ar yr ymysodwr a wedyn atal yr ymysodiad. Ie. No te. Os na gyfle fan hyn. Teimlo bod rongl fan hyn, a ni'n, ti'n bod, mae rhwng croesiad neu ergyd ar y gôl. Coed yn siŵr, mae'r chwaraewyr yn edrych oedden nhw'n dod lan neu beid o Cyril. Ond gawn ni weld. All yr hael dybed chwarae ffactor fan hyn. Prif sgoriwr Bae Colwyn, Jordan Davies yn paratoi i'w Chymru di ar ôl y pwyllgora. Dim ond fosi ar ôl. Dim un ergyd meddefi. Mae yna nawr! Hanner awr di chwarae. Ie, mae rongl wastad yn erbyn ti fel chwaraewr sy'n mynd i gymerin ar y trodd dde. Te wylwn ni Matty Jones yn cwpan Cymru mewn sefyllfa eitha tebyg, falle bach yn agosach i'r gôl a trodd chwyth ar y chrysur yna, oedd hi'n gwip o gic rydd, ond mae wastad yn mynd i fod yn anodd i chwaraewr trodd dde cyd o'r gôl geidwad ar y rongl yna. Ie, beth yn bwysig oedd Armstrong wedi cymeryd safle yn canol y gôl, yn bellwaith ti'n gweld y golwyr yma, yn symud o wal tuag at y postyn y chwyth, a wedyn yn cymeryd safle tuag at yr ochr dde sydd yn gadael y gwagle, ond oedd hi'n hapus gyda safle o Armstrong fyna, ddim yn rhoi cyfle i Jordan Davies. Os bron ddim angen wal yn y tu fel gôl geidwad. O'n i'n neud yn aml, dim wal, a ti'n bod, faint mor waith, os ydy cymeryd ergyd ar y gôl o'r safle yna, tuag at golwr o safon, faint o weithiau ti'n mynd i sgorio. Felly yn aml o'n i ddim yn neud e. Baker. Mae Can, ddim yn fodlon rhoi fyny ar honna. Pete efo fo. Pete at Hill. Honna'n wallus gan Hill at Clay.
A rhaid i'r golwr fod yn gywir yma a mae o. Da. Can at Venables. Efo Venables mae Pritchard. Ac Cyril eto. A Cyril a Pete. Dyna'r cadernid ynde. Nath i ti amddiffyn yn y fe defnyddio'i gryfder yn dda. Ond Venables yn neud yn dda yn reiddiol, ond wedyn ti weld Cyril fan hyn. Dod ar draws, ddim cyfle fyna. Dim ond un le mae'r bêl na'n mynd. Oedd gyfle fyna i Venables, y ffug bas. Oedd y rhedwr wedi cael ei wneud, troiad mewn, oedd y bant. Bydd o gweld sut wneud y partneriaeth hyn datblygu. Sa'n credu bod nhw'n dwar lot gyda'i gilydd fel 9 a 10. A ni gweld falle jyst tyma bach o cyfuno fyna dechrau datblygu. Venables, wel, 2 gôl sganddo fo y tymor yma. Ac can 2 gôl sganddo fo, dim gôl mewn 9 gêm. Falle bod un angen y llall. Gawn ni weld. Ond ar hyn o bryd, os a neb wedi gallu poeni Alex Brown na Luke Armstrong yn y naill gôl ar llall. Nhw a Daly yn cynhesu fanna. Am chwaraewr i cael o'r fainc yn y fe. Chwaraewr yma, Nhw a Daly. Ti'n bod mor profiadol. Fwy falle yn yr ail hain gyda'r gyfyrddin, ond sgorio sut gymryd y goli yn yr ail hain, a nawr Camilan gyda Pen-y-bont tymor yma. Venables a penderfyniad yn mynd yn ei erbyn yn bach. Calwch chi'n eich gwydwch chi bortlof yn y penderfyniad yn mynd yn erbyn Venables. I oes yn mynd ymateb, ond gyfrodd o hwnna'n dda. Borg. Robles eto. Diolch yn rhoi eiliad o lon i fi. Fe nuisance yn yw e. Nuisance ydy'r gair. 6 o goliau. Tafliad hir arall o Rhys Griffiths yn gwybod bod hwn yn arf gan Bae Colwyn mewn â hi. Mae'r amddiffynwyr mawr wedi symud fyny. Dyna pam mae Venables yn ôl i gynorthwyo mae'n ildio cic gornel. Ti'n meddwl rhoi cic cornel bant neu tafliad arall, does dim lot o wahaniaeth rhwngddo nhw mewn ffordd, felly ti'n bod teimlo falle fyna Venables gallai wedi cadw'r bêl falle ma'n y ca ond dim mynd drwy risg ac nawr nôl mewn i amddiffyn y cornel. Efo fi, mae fel se pob tîm arf tafliad hir yn dod yma. Back in the day, fel o'n i gweud, dim ond 1 neu 2 dîm oedd da chwaraewr oedd gallu gwneud hyn. Andy Legg. Hughes. Unwaith eto, mae Cyril a Pete yn ysu am bêl dda. Pete sy'n mynd mewn. Allan gan Wood, dim ond at Hill. Hill yn ôl. At Hughes yn cael cyfle. Cael ei gael awr gan Wood. Ac allan â hi, dim nonsens gan Ethan Can. Mae Pete yn dda. Mae fe neidio'n gynnar, mae fe neidio'n uchel yn yw e. A i ryw radd, mae'n defnyddio o fewn, within the law fel maen nhw'n gweud, ond defnyddio amddiffynwr jyst i godi'n uwch na unrhyw un arall. Dyna'r ail os nad y trydydd gwaith yn mae fos di bod gynta. Wood. Gwych. Hyfryd gan Wood. Tackle dda iawn gan Roberts nath ymrhoi fyny ar honna na ddo. Baker. Cyfle i lledu allan, falle mae Miles Davies eisiau hi lawr o fe. Mae'n i gyrraedd o ydy hi. Mae o'n dweud gadi wrth Ludwigsen. Cyril yn clirio. 10 munud o'r hanner cynta. A fydd hi'n bêl gan Davies, nôl at... Gwych. He's not the Messiah, but eitha agos. Tro cynta ni gael John Cleese yn sylwebu ar Esbyrreg. Dim ond da chi yn ymuno â ni i gadarnhau bod Terry Jones o Monty Python yn cael ei anrhydeddu yn Bae Colwyn heddiw. Cerflun yn cael ei dadorchuddio cof amdano fo. Gen o'r ardal yma wrth gwrs Cyril. Sal. A mae honna yn bêl dda. Chaneli am Venables. Da iawn gan Pete. Mae'n darllen popeth. Pete unwaith eto, ti'n bod
Dyw e ddim yn sioc bod e'n y safle cywir bob tro, ti'n bod mae'n jyst yn rhagweld beth sy'n digwydd. Treni fyna felly Pen-y-bont, a ddim Ethan Canodd yn neud yr ediad. Hill ar ferchog yn y fo i dro fo i gyr amddiffynwyr. Dy'r bel i mewn ddim digon da. Clay yn ei chlirio, ond wyddwch chi be? Be sy'n dod nesaf? Tafliad hir arall. Ie, jyst bach o bwysau fan hyn gan Bae Colwyn yn y munud y diwetha yna nawr. Ti'n bod, tafliad hir, cornel, tafliad hir arall fan hyn nawr. Pwysig canolbwyntio gan Pen-y-bont. Dim ond i gadarnhau, fydde na ddim amser ychwanegol ar ddiwedd y gêm. Syth at gicia'r smotyn fydde, mae braidd yn gynnar i sôn am hynny. Ond mae Matty Hill yn taro ar y drws, ond ar dystiolaeth beth ni wedi weld. Ond mae rhaid i rywun sgorio i ni osgoi y cicia'r smotyn. Robles nôl at Hill. Capten yn cael awr. Dwi'n gwneud yn dda, ti'n gweld y ddwy tro diwetha nawr, Wood y tro cynta yn atal y croesiad, a tro na Ail Davies, allan i'r bel yn gyflym. Da chi yn teimlo bod rhaid i rhywbeth rhywbryd ddeillio o'r peli hir. Mae Venables eto nôl yn gwneud. Be mae Kiefer Moore yn ei wneud? Dod nôl i amddiffyn pa mae angen. Nawr te, mae rhaid i'r blaenwr fynd ar ben ei hun am rediad gan Can. Ond Roberts di aros efo fo. Na'r Can yn dda fanna. Gwych, ti'n bod na i gêm yn fe, mae mor dda yn redig at y bel na, Craig Wagle na. Davies. Na'r peniad yn y diwedd, fel falle di mynd mewn i ganol y bocs, Sean? Ie, nôl y draws mewn i'r danger zone oedd y beth yn mynd i ennill. Bydd e curo'r gol geidwad o'r ongl na. Gwrodd peth lan i Can hwnna, ynddo? Hanner y broblem, ti'n bod ni'n ffindio fe gyda fe yn y tîm, pan mae'n neud y rhediadau na, mae'n imhosib i chwaraewyr i cadw lan gyda fe, felly mae'n cael y bel yn y trydydd ola, ond os neb da fe chwarae'r basi oherwydd bod mor gyflym, felly nath e'n dda fyna i ail adeiladau a'i golchi'r bel. Hill, eisiau rhyddhau y bel yn sydyn. Chydig bach fi sydd yn Clay yno gyntaf, dim ond at Aaron Edwards. Aaron Edwards, baglad bach. Mae'r fantes yn cael ei chwarae. Svetkovic yn gweld Can eto. Cyril di darllen. Ac yn edrych, mae tesa ddim problem yn y byd. Mae bel yn mynd allan. Ac wrth gwrs, mae yna bedwar tîm ond 2 gêm ar Bari yn erbyn Hwlffordd Fori. Eto yn fyw. Ganddo ni ar BBC iPlayer, ar S4C Clic. Ac yn ôl o'r arfer YouTube hefyd. 4:45. Yn fyw a Rownd Gynderfynol, Gemau Ail Gyfle, dydd Sadwrn nesa. Yn lle, pwy fydd yno? Yr haglen ni, dechrau am 5 o'r gloch dydd Sadwrn nesa. Fyddwn ni yma, fyddwn ni'n y Bari. Fydd Hwlffordd a Pen-y-bont wedi creu sioc cyn hynny. Ac unwaith eto, bratiog. Mae'n rhywsyd mae'r bel yn mynd ar Venables. A trosedd gan Venables ar Astrals. Pwy fi? Ie, Chris, jyst yn rhedeg mewn i Astrals. Roedd yr i amlwg fyna fi'n credu. Ie, sa'n gwybod beth mae'n cwyno amdano. Agosau at 5 munud ola. Ar wahân i'r anffawd i Jack Clay. Bach iawn o doriadau wedi gael, falle fydd 2 funud bach ar ddiwedd o'r hanner. Yn y cyfamser, Hughes yn ei tharo unwaith eto tuag at yr amddiffynwyr mawr. Mae'r 3 yn symud fyny bob tro, nad ym Astles yn mynd am hwnna. Peniad pwysig allan gan Borg yn hytrach gan Hill oedd o. Fyny eto thro yma at Baker. Wood. Jordan Davies, pa ffordd mae hwnna'n mynd? Mae'n mynd o blaid Bae Colwyn. Gwaith caled, dim am heth am hynny. Ie, maen nhw gyd, dwi'n credu, nath Sean sôn yn beth i fe yn gynt yn y fe na hwnna, sydd bod, mae rhaid cael hwnna gyda pob un ar y ca, a ni'n sicr wedi gweld yn ystod o hanner gyntaf gan yr chwaraewyr i gyd ar y ca, mor weithgar maen nhw. Hill. Da gan Wood. A dyna chi gyfnod bach sy'n tanlu nellu pwynt fel am blaen. Hill eto. Ac oedd Clay chwarae'n saff dim mwy. Ie, mae'r ddoi dyn ni'n mwy na lai yn canslu hunain allan ar hyn o bryd. Oedd cyfle arall i Hill hyrddio hon mewn o'r blwch. Mi fydd Ryan Astles di hen flino
Redeg i fyny o'r cefn, mor aml. Dwi'n siŵr bod o, na, dim tafliad hir arall ffwrdd ar un. Taxi, please. Pete ar ochr y cwt chwech, tu ôl fy mae'r Robles. Gwmpas y smotyn gwyn, mae Cyril. Venables eto. Pedwar nawr, pedwar diwetha, Venables wedi cael y cyffyrddiad gyntaf. Mae fe mor allweddol yn y ddwy cwrt Cosby. Ie, be mae'n dda am wneud fyna, mae sefyllfa, lle mae fe'n dechrau i rediad yn arbennig o dda, mae fe'n gwybod llunion lle mae Hale yn trio yn amdani. Chydig bach o lithriad fanna, Can yn gwneud gwaith da i roi dan bwysau yma. Cliriad Cyril yn mynd syth a Davies, o hwnna ddim digon cywir. Ac o ganol cae, ydych chi'n teimlo pan mae'r cyfle'n dod, mae rhaid i'r peli mewn fod yn gywirach. A mae Can yn gweithio mor galed. Kick goal. Ie, y neges gwbl glir. Mae angen glynu at y media yma, eisiau cael gafer ar y bel. Ond bydd o'n weddol fodlon dybiau? Bydd, ie, fi'n credu. Ti'n bod, fel ti'n sôn, does dim lot o cyfleuon wedi bod. Yr golwyr ddim wedi goffa wneud llawer. Y peth yw'r tafliadau hir yma, yn amlwg hwnna yw'r bygythiad mwyaf ar Bae Colwyn. Fi'n credu bydd Rhys Griffiths am bod nhw falle wedi creu bach fwy. Dim wedi achosi Brown unrhyw problemau mor belled, ond mwy na barod, mwy na bodlon gyda beth mae wedi gweld mor belled. Rhaid cofio hefyd, dyn nhw heb cael cosfa gan unrhyw dyn. Fi'n gwybod dyn nhw heb ennill es y holl, ond dyn nhw ddim wedi cael cosfa ar fynd unrhyw dyn. A wedi cael cyfleuon fyd, ti'n gwybod, nath nhw bron cael canlyniad gwych yn ebyn y seintiau. Da ni wedi chwarae'n dda. Da ni wedi methu cyfleuon. Da ni wedi ildio goliau gwirion. Dyna di cenadwr i'r Rhys Griffiths wedi bod ers i'w 2 wythnos. Ac yn y cyfamser, mae'n dafliad hir. Heli gymryd y tafliad. A chi'n ystyried absenoldeb Rhys Griffiths. Maen nhw wedi tynnu Venables allan. O, hang on, mae fe nôl mewn ar. Maen nhw am funud fyna Venables wedi cael ei dynnu allan i signo allan i'r asgell le. A nath Rhys Griffiths sgrechian, nôl at i. Wood dos di allan. O, hwnna'n disgyn. A pwy sy'n na yn clirio? Venables. Mae'n nôl fe, mae'r bygythiad yn dal yna. Pete yn mynd amdani hi. Amser i môr bwyllo. Hwnna'n bwysig iawn gan Svetkovic. Dim ond at Hughes. Mae'r amddiffynwyr mawr yn dal i fyny wrth gwrs. Mae'r bel ma'n chwilio. O, cyffyrddiad oedd wedi bod yn gol i'w rwy'n hun, dwi'n meddwl. Oedd y cyffyrddiad oedd hi ar borj o bosib. Ie, Pete unwaith eto yn y fe yw'r targed bob tro yn ennill yr cyffyrddiad gyntaf na. Wedyn, Billy Borge just yna, ti'n bod ddim quite yn siŵr, ond wedyn yn ffodus bod Armstrong yn dod allan i casglu'r brel. Da ni yn y munud ola o'r 45. Gymaint yn y fantol. Arian mawr. Gemau yn Ewrop. A da chi'n gallu teimlo pwysau hynny ar sgwyddau bob un o'r chwaraewyr yma. Brown. Baker. Mae yna dawelwch yma, ond tawelwch tensiwn ydy hynny. Mae Hill di chwarae'n dda. Wood efo fo. 2 chwaraewr dylanwadol. 2 funud sydd yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. A da ni'n gorffen bron iawn, nid fel y cychwynon ni, ond fel wedi treulio'r rhan fwyaf fel hanner, efo tafliad o'n i'n mynd ei tafliad hir, diolch am amrywio pethau. Astles yn ôl at fo. Hill. Hughes i efo fo. Hill yn cael y croesiad mewn. A mae'n disgyn fan hyn. O, ergyd gan Roberts. Mae'n taro yn erbyn Baker. Môr. Dyn nhw'n methu creu'r agoriad na dyn. Pete at Cyril. Chwilio am
Davies. Mae Davies a Robles yn ddau, da ni ddim wedi henwi'n aml. Ie, a ti'n goffo roi bob clod wedyn ni amddiffyn Pen-y-bont wedi delio gyda nhw. Davies yn meddwl bod yna'n gicri. I ryw raddau oedd wedi cael ei ynysu gyda Davies a Robles i'w amgylch, ond fe digon hapus. Gicrydd. Ydych chi yn clywed ambell i reg. Nid siôn mae'r edydd nad ydyn blaen ydyn nhw, ond mae'r tensiwn yn amlygu hynny. Da ni ymddiheuro am unrhyw dramgwydd. A mewn ni i hanner munud ola yr amser ychwanegol. Ac mae yna 3 chwarter awr felly, yn does? I gadw y posibiliad o le yn Ewrop. Aaron Edwards, gwyllt am unwaith ganddo fo, da ni'n mynd hynny'n aml. Jordan Davies yn gael popeth allo. Baker, William Can. Nid yr hanner mwyaf disglair o bêl-groed cyffroes, ond hanner sy'n tanlinellu gymaint sy'n yn y fantol. Dim cyfle clir wedi cael ei greu. Venables yn gael mwy o waith amddiffynol. Gawn ni drafod y cyfan pan ddewch chi nôl ato ni efo'r sgôr yn gyfartal ar ôl yr egwyl.
gyda gymaint yn y fantol, mae'n mynd i fod yn gystadleuol. A dyna'n union ni wedi cael ambell i dacl gadarn yn hedfan mewn hefyd. Ewrop yw'r wobr yn y Gemau Ail Gyfle. A mae'n gyfartal hefyd, dim yn gwahanu y ddau dîm ar yr egwyl. Bae Colwyn, Pen-y-bont, 5, 6 yn uwch gyngrau'r Cymru, JD, y Bari'n Cwla Ffordd Fori. Maen nhw ystod y gemau agos, maen nhw ystod y gemau tyn. Cyn cael y teimlad bod y clybiau'n ymwybodol o'r cyfan sy'n y fantol yn y hanner cyntaf yna. Yn sicr, ie. Fi'n credu bod y trosolwg ti wedi rhoi fyna'n berffaith yn y fe, sut gymaint yn y fantol, a wedyn chwaraewyr mor profladol ar y ca sydd ddim am roi mynd rhywbeth bant, felly dyn nhw ddim cymryd lot o risgiau o ran chwarae trwy canol ca, a lot o pwysau yn dod ar y bel, a neb am wneud y camgymeriad na felly sydd yn arwain at gol yn ei erbyn nhw. Bydd rhaid i rwy'n fentro yn yr ail hanner, dyna sy'n neud i mor gyffroes, yr hyn sydd i ddod wrth gwrs. Hanner cyfleoedd mwy na lai yn yr hanner cyntaf na. Gyn i roi Bae Colwyn yn gyntaf. Os na fwy o, dwi'n gwybod, ddisgwyliad arnyn nhw gan mae nhw sy'n gatre? Os, ie, ti'n meddwl ni nhw sydd falle angen dod allan a wneud y chwarae, wneud y rhediad. Ond rhan fwyaf o'r bygythiadau ni wedi gweld wedi dod o'r tafliadau hir na neu o ciciau uniongyrchol mewn i'r cwtgosbi. Nathan Pete yn amlwg iawn fel ni o hyd yn gweld gyda'r cyffyriad gyntaf. Ond Pen-y-bont wedi amddiffyn yn wych. Ni'n gweld cic rydd fan hyn, ti'n bod oedd e ongl falle bach yn anodd fyna i Jordan Davies cael yr ergyd tuag at y gol rhwng y safleoedd fyna. Ond mor belled amddiffynwyr sydd falle yn ennill y gym. Fi'n gwybod mae'n hawdd mynd am yr opsiynau, ciciau hir y tyfiadau hir, achos maen nhw mor beryglus yn gwneud hynny. Ond yw'n gallu tynnu chi ffwrdd o'ch gym mwy cyffroes hefyd weithiau, achos mae Jordan Davies yn dipyn o chwaraewr. Falle bod ni'n gweld digon ono fe. Ie, ti'n iawn. Achos bod nhw'n wario falle'n uniongyrchol am y ciciau rydd na, dyw e ddim falle'n cael y bel mewn gwagle, a wedyn dangos beth mae e gallu gwneud pan mae'r bel ar y llawr. Felly bach yn rwystredig iddo fe, ond beth ni aml yn gweld mewn gemau hefyd yw bod gêm yn agor lan. Wrth i falle chwaraewyr dechrau blino, yn wedi gyda diwrnod falle bach yn fwy boeth na beth ni'n gyfarwydd gyda, a wedyn y cyfleon na, fe ddeith moment yn y gêm yma'r teimlad, a os cwmpeth ei Jordan Davies, Robles, di teimlo fod rhywbeth yn mynd i digwydd. Pen-y-bont yw yr rediad mor siomedig yn ddiweddar, ond nhw'n aros am y gêm yma, maen nhw dal yn y gêm yma, a wedi creu argraff hefyd ar y degau i fod yn deg. Ti'n bod, ti'n edrych ar yr ystadegau o ran meddiant, a wedi nhw'n gwneud yn weddol dda yn y fe, nhw wedi goffa amddiffyn lot o'r tafliadau hir, ond wedyn pan maen nhw wedi cael cyfleon, ti'n bod hanner cyfleon, Alex Brown ddim yn goffod wneud lot yn y gol mor belled, a ti'n bod ni wedi gweld Can a Venables yn cyfuno tîm y bach yn y llinell lan, ond am gweld na bach mwy, ond mae dan nhw tîm sydd wedi gallu newid pethau fyd, ti'n bod edrych ar y fain gyda Newid Daily yn enghraifft. Ie, lle hwnna fod yn ddiddorol yn yr ail hanner. Ti'n teimlo bod e'n mynd i fod yn rhywun sydd gallu cael argraff ar y gêm yma. Ni'n gweld croesiad unwaith eto dod mewn fan hyn, ond ti'n bod dim lot o berig fyna. Can yn neud y rhediad yna, ond falle ddim nawr pan nhw'n agylchu bel, ddim yn creu y cyfle eirad nad maen nhw am. Dylan, diolch mawr iawn am y tro. Felly, dim yn gwahanu nhw ar yr egwyl. Ewrop yw'r wobr. Mae yna densiwn o ran hynny hefyd. Dim pawb sy'n teimlo'r tensiwn. Mae un gŵr yma sydd wedi ymlacio yn llwyr, achos mae'r rheolwr Ceicona gyda ni ar y botwm coch. John Disney yn Ewrop yn barod, yn hapus i fyd. Yma fe gyda Sioned. Yeah, John, I can imagine you're not jealous of Rhys Griffiths and Mike Wilde being in these dugouts today, because, my word, that was a tense first half. But, I mean, first of all, in terms of you, I think there are huge congratulations in order, because what a first season you've had at Connors Quay. Second place, European football, and you've just been nominated for Manager of the Season as well. This head coach stuff is easy, isn't it? I'm definitely not sure about that. Ask my family. But, no, I've really enjoyed it. I think, going back to the first point in regards to Wilde and Rhys, I think, you know, the teams it's been a bit of a scrappy affair. I think they would have probably both liked more opportunities, but that said, you know, defensively they've both done really well in the team. And yeah, as a player, I would want to play on it because you want to play in the big occasions. As a manager, yeah, definitely not. My nerves are shot, even, you know, in the first game of the season and the last, when sometimes people have said there wasn't much to be played on that. We want to win every game. In regards to the management, yeah, I've loved it. It helps when you've got a really good group of players. It helps when you've got a really good club to work with, and it helps when you've got some really good staff. And like I said, it's a Club of the Season award. It's the Staff of the Season award, because you guys, some of my players, don't see how much the staff put into it, and I'm just the face of it, and I'm the one stood here talking nonsense most of the time. But no, really enjoyed it, and yeah, long may it continue. Tell us about what these next few weeks are going to look like now, because of course you've got Europe to prepare for. Looking at your retained list though, John,
quite a lot of players have left. So, what's the plan for Connah's Quay? Yeah, the plan's already started, and you are right. Like the retain list has a lot of players that are left and a lot of household names within the Welsh system. Firstly, I have to say thank you to all of them, like I did individually with all of them throughout the season. And although it may have been a shock when the statement was released, my players that have left probably didn't see it more of a shock. And there's some natural reactions there. There's some players that are coming towards their end of their time playing football, let alone just for Connah's Quay. We've had 2 or 3 players that have asked to leave the club. There's been a couple of players that we offered contracts to, and due to work commitments, family commitments, they weren't able to stay with us. But look ahead, look forward. That's all you can do in football. And our business has started a couple of weeks ago, really, and we're speaking to players already. It's hard because games like this are still happening. Games like this in England are still happening. But I'm really excited for what the club looks like moving forward, especially next year. And it's going to be a really exciting time going into the new league format. Absolutely. Well, good luck for the summer and next season. But in terms of the second half here now, if you were in those changing rooms talking to your players, what do you think both teams need to do more of in that second half? Well, I think, like I said, it's hard. It's easy for me to stand here. I respect Wilde and Reece, and I respect any manager that has to stand on a touchline, so I'm not going to tell them what they should do. But what I would say, if it was myself, I would be trying to look to open up the gaps in midfield and try and get players, the better quality footballers within the team, like your Pritchards, like your Aaron Edwards, like your Jordan Davis, your Louis Robles, your Cans, your Venables. You want to get them on the ball, and you want to try and open spaces to try and get them on it. Now, again, like I've said, I'm really, really mindful it's a high-pressure environment today, so that's really difficult for them. But what I will say is both sides have got really strong benches that they can utilise, and I think they're going to play a massive part moving into this. And ideally, I think what I would be saying is please don't allow this to go to penalties, because that becomes even more pressured. So, really good game so far, and I think it's really good for the system to see a crowd like this at Colwyn Bay. And yeah, hopefully it's a really enjoyable second half. Yeah, it's going to be intriguing to see who gets that first goal. John Disney, diolch yn fawr iawn. Wel, i ni off am Bae Colwyn bach fan hyn, ond dewch nôl ato ni mewn cwbl o funudau ar gyfer yr ail hanner.
Dyma ni y Michael Colwyn pnawn yma, y fori, y bari'n cwrdd â hwl ffordd, y gêm arall yn y gemau ail gyfle'r pedwar ola. Y fantes adre i'r clybiau nath orffen uwch yn y gyngrair, felly y bari'n drydydd yn cwrdd â hwl ffordd yn seithfed. Pedwerydd, dyn nhw. A fan hyn, Bae Colwyn sydd ar fantes o chwarae gatre, ond mae'n gwbl gyfartal, mae'n gwbl ddi-sgôr. Mae hefyd yn ogon eddys fan hyn, yng Ngogledd Cymru. Mae rhaid sôn am hynny. Ond dyn nhw'n poeni am y tywydd, maen nhw'n poeni am y cynnyniad. Nôl â ni at ein tîm sylwebu. Dylan, diolch, croeso nôl i chi. Ac dim ond i gadarnhau bod i'n ddi-sgôr, ac o bosib nad ydy hynny'n syndod. Ac ys ni tair gêm ola, dim ond unwaith mae Bae Colwyn di sgorio, ac oedd honno'n gic o'r smotyn. Ac yn ni tair gêm ola, di Pen-y-bont ddim di sgorio gwbl. Felly, 6 gêm rhwng y ddau dîm, 1 gol. Oedd hi wastad yn mynd i fod yn ddi-sgôr. Venables yn ei hennill i. Can. Svetkovic, dim newid yn y naill dîm na'r llall. Mae hwnna ddeud y da gan Svetkovic. Aaron Edwards efo fo. Mae'n dal i fynd. Heibio Pete, Cyril yn y diwedd. Yn rhoi droi drwyddi. Ac oedd John Disney yn ei gyfweliad efo Sioned yn tanlinellu. Nad ydyn ni wedi gweld digon o chwaraewyr fatha Robles a Jordan Davies. Oedden ni'n sôn dipyn amdano yma hwn. Svetkovic yn weithiwr caled i'r ymwelwyr. Dipyn o le yng nghanol cael gan Pritchard. Baker efo fo. Yn y diwedd nôl eto at Svetkovic. Wood. Un sy'n gallu agor drws. Mae wedi cyrraedd am ddiffyn o'r hyl. Rifi a mynd i hun. Mae'n taro yn erbyn Kevin Ryan Astles. Ond dyna'r math o weithred o sgil da chi'n teimlo sy'n angen i newid y gêm yma. Ie, wneud yn bod yn ydy. Mae mor dda un yn erbyn un trwy coesau y tro na. Ond wedyn, o ti'n teimlo, oedd y bloc na o hyd yn dod. Oedd angen i fe jyst falle ffigio, symud y bel unwaith eto. Ni'n gweld e fan hyn yn dod gwych fan hyn ganddo fe trwy'r coesau. A wedyn y creu gwaglen, a wedyn mae'n mewn tuag at gol. A ti jyst yn teimlo falle creu'r hanner llatau na i cael yr ergyd bant oedd angen. Ti hon yn bell allan i dafliad hir falle? Mae Venables wedi sefyll lan, felly dwi ddim yn meddwl ni. Oedd yn gywir hefyd. Astles. Nath Astles ddim symud fyny chwaith, na oedd hynny'n gliw arall. Yr ddoi wedi blino, dwi'n meddwl. Mynd nôl. Roberts. Ond y lawio. Oedd, Borja 2 law yn yr awyr yn pledio di niweidrwydd. Ond y law cyn hynny. Sydd oedd hyr'r gic ma i Bae Colwyn. Ie, di law wel lan, felly so'n siŵr pan bod yn cecran gyda'r dyfarnwr. Fe welwn ni'n blaen fan hyn. Just yn gyflymach. Mae blwyddo fe lan fel pêl basged. Wedi cwyno tyma bach, wedi drod lan hefyd wrth ydy'r o trwyddo. Ond mae hon nawr yn safle lot fwy peryglus nawr i Jordan Davies yn ei gweld. Ie, o'n i'n mynd i ofyn ac os tua diwedd o'r hanner cyntaf fe gafodd o un cyfle i danio, mae Robles yno hefyd. Fyddech chi'n meddwl mae Davies fydde mynd am hon. Tair gol ar 10. Prif sgoriwr Bae Colwyn. Hughes i'r 10. Robles i'r chwith. Robles ni gadael i Jordan Davies, a mae hwnna'n uwch dros y bar na gyda llall. Ie, fydd e'n siomedig, ni'n credu. Ti am o leia alad golwr i wneud rhywbeth yn y menna peth allweddol fan hyn, a mae jyst yn mynd dan y bel gormod, a wedyn ddim yn unrhyw beryg. Dros 1,500 yn gwylio, dim ond i atgoffa. Dyma'r clwb sy'n ar dorf gyfartalog fwyaf y tymor yma, dros 1,000 ar gyfer taler. Mae hwnna'n dorf gampus a bynawn heilog. A maen nhw'n dal i ddisgwyl cael eu cyffroi. Allen nhw gael y bel at Davies, allen nhw gael y bel at Robles. Hill tro, Hill i gyda Wood. Na, mae Wood yn glynu at ei dasg. Da iawn ganddo fo, ddim bwysig bod o'n ennill o'na. Venables. Casglu. Svetkovic. Venables o'i flaen o. Y tu allan.
Mae Ludvigsen. Siom. Di Mael ddim yn cael ei bnawn gorau, na di? Ie, ni'n jyst yn mynd i wneud gwell gan Pen-y-bont os ydyn nhw'n gigo fe allan am gig cryf. Ond mi oedd e, ffaith bod nhw wedi dod yn fyr Chris Venables ar y chlysur yna, wedyn jyst adeiladu o ganol ca. Un o'r sfetwm ti heb sôn o fe na hanner gyntaf, yn nawr yn barod 2-3 gwaith wedi bod lot fwy amlwg. Teithio gyda Bale, cadw meddiant. Pete. Sletgwyddig eto. Bale yn cael ei hennill yn dda at Aaron Edwards. Hughes nillodd hi. Oedd y bas ddim digon cywir ar Robles. Astles nôl at Aaron Edwards. Môr allan at Cyril. Cyril ni thanio at Jordan Davies. Tu ôl i Jordan Davies mae Matty Hill. Hill chwilio am Aaron Edwards. Pen yn ebyn pen fanna, mae'r ddau di aros lawr. Ac Bryn Marcan Jones yn galw'n syth fel mae rhai ar chwaraewyr am gymorth. Ac Aaron Edwards sy'n aros lawr. Ie, ddau yn mynd am y Bale. Mor Billy Borge mor awdurdodol fyna yn y cefn ac yn ennill ei Bale yn gyntaf. Edwards jyst yn dod mewn iddo wedyn damweiniol, ond gobeithio bydd y ddau yn iawn. Ni'n gweld fan hyn y croesiad yn dod mewn. Borge yn ennill y Bale a wedyn cyffarddiad rhwng y ddau. Ie, dwi'n meddwl bydd y ddau yn iawn. Aaron Edwards wedi dod i drad nawr a Borge hefyd. Dwi'n mynd licio gweld hwnna fel rheolwr, ddoi chwaraewr profiadol yn dod pennau at ei gilydd fyna. Ond mae'n gyfle i'r chwaraewyr cael bach o ddŵr achos mae'n gynnes ar y ca. Ie, ddau yn edrych yn okay. Sydd yn ffodus, dwi'n rhaid ei ma gyda concussion fel nhw'n gweud. Dim cymeriad unrhyw cyfleon, mae ddau yn edrych yn iawn sydd yn newyddion dda. Ie, cyfergyd yn golygu oedi. Ac da ni wedi gweld rhywbeth yn y munud y cynnar mas yn awgrymu bod pethau'n mynd i fod yn wahanol? Dim ar hyn o bryd na, ddoi dîm wedi seto lan yn union yr un fath a be nilon nhw yn y hanner cynta. Fel oedd Dylan yn gweud, falle welwn ni chwaraewyr fel Noah Daly, rhywun sy'n gallu gwneud gwaniaeth, falle welwn ni fe yn y 10 cwarter awr munud nesaf. So dim pwynt rhoi'r ymlaen am 10 munud ôl ar gêm. Mae rhaid ti cael cyfle i ddod mewn i'r gêm. Mae'r gwastraff meddiant yn gyrru'r ddau reolwr yn benwan. Robles yn cael ei wylio gan Ash Baker. Robles yn ôl yn clirio Oed Pritchard i atal y Bale ag mynd yn bellach na'r llinell reina no. Can eto. Cyffyrddiad ola oddi ar Matty Hill. Mae Edwards yn cael dod nôl ymlaen, mae Borge yn cael nôl ymlaen, mae Hill yn aros lawr nawr. Cwyno bosib bod yn cael i'w fraich rif yn ei wyneb. Ie, mae'n fath na o gêm, mae ymladd am bob Bale, a felly ti'n cael falle ergyd wedyn wrth bod nhw'n corfforol yn erbyn i gilydd fan hyn, i gweld Can. Ddim lot i fi fyna, falle jyst yn dal yn damweiniol. Ar y mwyaf, fydden ni'n deud, ar y mwyaf. Davies a Robles. Hill ag Ash Baker. Ash Baker yn gafel ni drwyn. A mae o'n brofiadol eithriadol yn dydi 13 o gemau yn Ewrop. Mae wedi cael carden goch tymor yma. Ydych chi ddau ysdim arfer efo'i gilydd am bell waith. Ie. Dyn ni'n gweld fan hyn unwaith eto. Rwydym am y Bale. Ond jyst un o'r un a dod at ei gilydd unwaith eto. O, mae mor fratiog. Mae mor fratiog. Davies. Ond dau dîm sy'n ofyn gwneud camgymeriad. Dau dîm sy'n ofyn mentro. Ac mi gadw ni y llygad ar benod nesa'r stori yma. Edwards a Baker, y garwriaeth fawr. Dal yn siarad ei gilydd. Maen nhw'n dal i sgwrsio ac yn y cyfamser mae y gêm yn dal i fynd yn ei blaen.
Nawr. Pritchard yn derbyn yr alwad gan ei gapten, Mael Davies. Rhyw fath o cynllun fan hyn, fi credu. Alle Mael wedi sylwi rhywbeth o ran y gwaglero'r bêl mewn. Sa chi'n meddwl mae'r cynllun ydy, rhowch y bêl ar dalcen Venables. Ie, sicr. Mae wedi bod yn allweddol yn y cwrt gosbi arall. Pritchard yn anelu tuag ato fo. Mae'r bêl yn disgyn ond yn agos, rhy agos at y gol. Rydych chi'n teimlo, tas o honno wedi bod yn gol, bydden nhw'n mynd nôl ag yn cwyno o bosib am y gig gryf na gafodd i'r rhoi. Ie, oedd e felly braidd yn feddwl, ond oedd can o'r ochr arall i Astles, felly ti bod oedd e trwyddo'r gol, teimlo taw Astles wedi tynnu fe nôl. Ond ti'n teimlo fyna, fyna Clay ddim penio'r bêl. Siwr beth oedd y cynllun yn Michael Davies, achos yn y marn ni, mae rhaid ti trio rhywbeth gwahanol yn lle just rhoi di mewn i'r blwch, achos dyn ni wedi sôn am ddiffyn Bae Colwyn, y 3 cawr yn y cefen. Mae Can y gydna'r ferchog i gadw hwnna'n fyw o bas Clay. Bron iawn a canfod Venables hefyd, ia. Mae Venables yn troi ac yn cymrydwyo gwaith y bachgen ifanc. Oedd yna teimlad o deja vu da fi fyna, nath ni sgorio gol dy Llanelli lan fan hyn, y gwmws rhywun peth yna, Can yn y sianel, nôl i Tristan Jenkins a gol. Aaron Edwards yn gobeithio bod Jordan Davies yn gallu bwydo. Jordan Davies na fan anelu, ond mae'n rhy hawdd i chlirio. A mae yn gig gornel. Dim lot o opsiynau fyna gan Davies, just rhoi di mewn i'r brwch. Ennill gic gornel i'w dîm yn y pen draw. Hughes sy'n mynd i chymryd i. A mae Astles a Pete allan o'ch llun chi bron yn llaferus am i'w cerdded fyny nôl â ni. A mae Cyril yna hefyd. Ond fi'n credu, os yn i'n mynd i gael gol, dwi'n meddwl o gic gornel, o gic rydd i Bae Colwyn, o fydd i. Hughes cymryd i amser. 11 munud o'r ail hanner wedi chwarae. A hwnna y golwr yn aros ar ei linell penniad hawdd allan nôl at Hughes. Cyfle arall i roed i mewn. A hwnna'n edrych yn well. Robles yn mynd amdani. A mae Robles yn cael ei gosbi. Ffili bod unwaith eto. Ti'n bod, mae mor fodlon i'n neud y gwaith galed mae roi ben mewn am ddiffyn y gol. Ti'n bod, gŵr o Pen-y-bont yn rhoi gorff ar y llinell ar gyfer ei glwbyn heddi. Wel, mae fe'n ddewr yn yw. Mae fe'n newydd cael wad i'w benne gyda Aaron Edwards. A i roi i gorff a'i benne mewn sefyllfa fel fyna. Yn dangos be mae'r clwb yn ei golygu iddo fe a be mae'r achrysur ma'n golygu iddo fe. A na pam ti bod me wedi dewis, yn dewis ar gyfer y gêm yma i wneud y gwaith na, me mor dda yn wneud, fel ni wedi gweld yn y 2 funud diwetha. Dorf yn ceisio chwarae'r rhan. Dros 500 yn aros am gol. Venables. Allan ar can. Astles. At Hill. Wood. Mae'n brwydio'r dda rhwng y ddau yna mae wedi bod. Baker. Svetkovic yn ôl at Borge. Waith bach da gan Ludwigson. Chwilio am Can. Mae'r ffaith pan ti'n gweld nhw medru chwarae, mae'r caf allan edrych bach yn braidd yn fywiog yn y canol fan hyn, ti'n gweld yn boblan yn biti wrth bod nhw'n mynd mewn a hwnna'n edrych yn anodd wedyn i chwarae'r bêl yn gyflym oherwydd ti'n goffi cyfnod falle 1 neu 2 neu 3 cyffyrddiad i cael ei dan rheolaeth cyn chwarae'r pas nesaf sydd wedyn yn gwneud yn hawsach i'r amddiffynwyr i roi bwysau ar y pêl. Mae gwrth ni agosau at yr awr efo'r gêm yn adlewyrchiad pur o'r hanner cyntaf. Mae'r geiriau cicio o'r smotyn yn dechrau cael ei crybwyll o gwmpas y lle yma. Ond digon amser. Deled yr awr. Mae'n siŵr fydd yna ystyried. Mae Clayton Green yn un enw amlwg fanna ar y fainc. Ac mae o golwg symud, golwg paratoi arno fo yn does, Cyril. Credu nath Ash Baker jyst arall lawr am funud neu 2 fyna, jyst yn ymestyn llun yn y gar, felly falle anaf fyna. Can. Mor brysur. Venables! Oedd o'n gyfle. Oedd o'n gyfle clir, cyfle gorau'r gêm.
A mae'n para'n ddi-sgôr. Hon yw cyfle gorau y gêm. Can yn neud arbennig o dda allan yr asgell dden a ti jyst yn disgwyl Venables. Dyn ni wedi gweld yn ystod y blynyddoedd. Dyna'r gyfleuon mae fe'n jyst yn ysu am yn ystod y gêm a fi dde'n siomedig gyda'r peniau na fyna. So unrhyw chwaraewr ti am fyna, ti'n teimlo Venables o dde, oedd y can dyn mor dda i roi cyflymder ar y croesiad fyd, o ti'n teimlo oedd y pŵer ar y bel, oedd e jyst angen i fe cywiro fe tuag at gornel y rhwyd. Chydig tu ôl fe. Na'r unig beth wedi o ran Venables bod y bel chydig tu ôl fe. Yn y cyfamser, wrth ni edrych eto ar gyfle gorau'r gêm, mae'n y drosedd, di rhoi cyfle fan hyn i Bae Colwyn fwydo'r bel mewn i'r cwrdd. Unwaith eto, mae Ryan Astles i fyny. Mae Pete i fyny. At Pete mae'n mynd. Venables, sawl gwaith wedi deud hynny. Venables yn clirio. Ond fydd o'n dal i ystyried y cyfle yna. Clay. O, yna wthiad amlwg fanna. Dyfarnw'n gadael i hwnna fynd. Dyfarnw'n yn syllu ar y digwyddiad. Svetkovic wedi cael ei gero'n dda fan y gan Hill. Aaron Edwards. Mae Robles yn y canol. Oedd y bel ddim cweit yr un dreiddgar oedd ei hangen. Ond mae'n y gyfle i Bae Colwyn greu eto. Y bel yn dod mewn o'r chwith. Mae Aaron Edwards yn mynd amdani. Mae Davies yn mynd amdani. Ac yn ara bach ydy'r ymwneud yn hwyro bod pethau'n dechrau cyflymu yma. Ie, croesiad i'r postyn pella yn erbyn Clay. Bron 2 yn erbyn 1 fan hyn. Davies yn ennill y penni'r methu cael digon arni i fwrwdd i lawr nôl mewn i gyfeiriad y gol. Gath Clay yn nysu fyna i ryw raddau. Mae wedi Crwyn sydd wedi bod yn sal yn hanner cyntaf. Wel, fori, cymal cyffro. Y ralion ynysoedd y Canarias ac efo Elfyn Evans, wrth gwrs, yn yr ail safle yn y pencampwriaeth. Y cyfon yn fyw am 1 o gloch ar S4C o na fydde'r cyffro yma. Ond mae yna gêm sy'n mewn i'r hanner awr ola. Ewrop ydy'r wobr. Cicio o'r smotyn ydy'r ateb os na rhywun yn gallu agor y drws. Dau dîm ar rediad mor sal. A mae Bae Colwyn, i tymor damwain, wedi colli 5 gêm adre y tymor yma. Ond wrth gwrs record ar hediad Pen-y-bont sy'n denu'r penawdau. Dim buddigoliaeth mewn 11 gêm. Ac dyma ni. Astles, Cyril, Pete yn aros ym wasanaeth Hill. A ydych chi'n deimlo weithiau, mae rai bod hi'n anochel bod un o'r hein yn mynd i esgyd ar gol. Mae golwr ni dal i'n hawdd. Da iawn. Ie, da. Pan ti'n amddiffyn trefniad hir a ti'n gweld y golwr yn dod a casglu fel yma, mae jyst yn rhoi sy'n gwybod y hyder i ti. Ti'n bod rwy'n cael ei lygad ar y bel. Falle cael cyffordd ei benglin neu rhywbeth tactegol fan hyn falle. Ie, a Spiker yn gwneud yn siŵr. Mae yna ddau esboniad yn does. Da ni wedi gweld un esboniad gydol y tymor ym mhob un cyngredd sy'n mynd. Bod pawb angen rhyw doriad bach, a mae'r golwr yn sydyn di anafu. Faint sy'n gyda ni ar y cloc? Ie, 60 munud. Cyd-digwyddiad. Cyd-digwyddiad llwyr. And pawb yn cymryd y cyfle i fanteisio i drafod yr unig wir gyfle clir sydd wedi bod yn y gêm yma. Ac yn disgyn i'r dyn 40 mlwydd oed. A fo ni methu. Oedd eitha tebyg i'r gol na sgorio yn y byn y Seinti Newydd yn y cwpan, Cwpan Cymru. Kieran Mills gyda'r croesiad ar y pryd a nawr yn Venables ar y postyn cynta. Oce, bach yn bellach allan. A falle bod hwnna'n ffactor hefyd. Ond fel oedd Dylan yn gweud, unrhyw un yn tîm Pen-y-bont a tîm moyn hwnna i benni ar ei benne Chris Venables oedd y dyn o'n ni. Ie. Wel, mae'r golwr yn mynd i gario ymlaen. Mae pawb wedi cael ei dyfrhau. Mae yna golwr ifanc ar y fainc, Archie Matthews.
Mae o wedi chwarae 12 o gemau. Ac wrth gwrs, fe alle Luke Armstrong fod yn arwr deled y cicar smotyn. Pete. Mae'r sefyllfa'r golwyr ym Pen-y-bont wedi bod yn diddorol. Mae 3 ifanc yn gyda nhw, a maen nhw i gyd wedi cael gemau i gyfleo. Robles ar ei hôl i, ddech chi'n meddwl am funud o'n tanio'n syth. Aaron Edwards, mae Jordan Davies ar y postyn pella. Mae'n ystyried i opsiynau da iawn yn amddiffynol. Baker eto, a nid am y tro cyntaf mae Baker yn aros lawr. Dwi'n meddwl bod Baker yn dechrau blino, ond nath o'n dda. Ie, ti'n iawn, Nick. Mae rhaid i fe gymeryd hon yn gynnar. Oedd y cyfle fan hyn i just... Mae'r gol o'r orddi ar i linell e, ond mae'r cyfle just i gymeryd i'n gynnar a edrych am y lob na dros ben y gol geidwad. Mae yna newid fan hyn, dwi'n meddwl, Nick. A mae Clayton Green yn mynd i ddod ymlaen, a mae Ashley Baker yn mynd i adael y maes. Di hyn ddim yn gwanhau Pen-y-bont, ydy? Na, ti'n bod, Ash Baker mor profiadol yn y fe yn sicr, ond wedyn Clayton Green hefyd mor profiadol dod mlaen i'r ca. Dangos y ti faint mor pwysig mae fe cael garfan. Bach fwy corfforol na Baker. Ie. Felly jyst rhoi bach fwy i'r ganol cana, ti'n meddwl? Ie, falle, ti'n bod, os oes fel ni wedi gweld yr ymladd yn y canol cana, fydd Clayton Green yn sicr yn ennill rhan fwyaf o'r brwydrau bydd yn ddo, a hefyd yn gallu amddiffyn y Cwrt Cosby o ran y tafliadau'r corneli yma. Ac ar ôl ochr arall mae Jamie Cumming yn paratoi i ddod i'r maes, ond ddim eto. Tafliad arall. Hill. Y pendiad na diwedd gan Pete. To be, dyn ni gyd yn gwybod pa mor dda yw yn yr awyr, ond i fi, mae'r rhediad, mae'r timing mae fe'n cael ar y rhediad er mwyn cael y peniad na yn anhygol. Os ydrych ydy lle mae fe'n dechrau, a wedyn lle mae fe'n ennill y peniad, mae'n wych. Mae'n bown bod rhywbeth ti'n practeiso ar y maes ymarfer. Ie, sicr, ti'n bod bydden nhw o ran safle cychwyn a wedyn le mae'r bel yn mynd i fod fel bod nhw'n cael yr amseru na. Maen nhw wedi bod yn gwneud y trwy'r tymor yn amlwg wedi cael yr ymarfer ar y ca, ymarfer hefyd. Mae'n gymeradwyedd gynnes iawn i Aaron Edwards yn does. Faint mwy welon ni o Aaron Edwards dyfed yn yr uwch gyngrair? Sa'n gwybod, ond i'n meddwl bod yn mynd i ystebwys Baker, y ddoi partner ar y ca. And, Jamie Cumming gynt o glwb Ruffin. Mae o'n 30 oed fori gyda llaw. No, sorry, Nick, beth yw mae Aaron 40 mlynedd ddod nawr? Chwaraewr sydd wedi rhoi safon a sy'n gymryd o gemau profiadol yn y locker fel petai gyda Aaron Edwards. 38 i ateb y cwestiwn chi. Ie. Clay. Digon amser ar ôl dy fydde. Hanner ffordd, drwy'r ail hanner. 3 chwarter y frwydr wedi bod Ewrop yn dal ar y gorwel. Wrth gwrs, hanner y dasg fydde hi, ond mae rhaid cyrraedd Sadwrn nesa. Ac os fa'n cymryd hyn, dwi'n rhyw dybio'n dod yma, os fa'n cymryd hyn efo 3 chwarter y gêm di chwarae. Sut ddyn i rannu stafell newid efo fo? O, ie, bach cael yr un tîm yn ni yn sicr. Ti'n bod, yn Hwlffordd blynydde nôl yn awr, ond rhywun sydd yn mor pwrpasol yn beth mae'n neud hyd am ennill, ond yn cael y gorau allan o chwaraewr o gwmpas a felly oedd yr arwydd na mewn ffordd iddo fod yn hyfforddwr a rheolwr llwyddiannus fyd. Hill. Pwy sy'n rhangipio Wood? Mae'r ddau yna di bod mewn brwydr mor dda. Mae Can yn mynd ar rediad ma. Mae Nathan Wood yn meddwl, ond dyna pam falle mae dim ond unwaith mae o wedi sgorio'r tymor yma. Ti'n gweld Wood yn ergydio o bell, a ti'n meddwl, wel, mae wedi wneud o blaen, a felly ti'n wedi bein o fe gormod, ond oedd e na ddim yn edrych yn hyderus, oedd e ddim fel sef yn pwrpasol yn cael y bel allan o'i drad ac ergydio, oedd e sort of hanner a hanner yn mynd ar ergyd. Trio rhy galed, falle. Ie. Bron yn arwydd o'r wystedigeth yn does, am byd yn gweithio gael drio hon. I fod yn deg, ddim lot mlaen, ond i sgorio o fyna, mae'n ei gymeru tipyn o ergyd. Hill. Cumming, bo sy'n derbyn.
Pritchard. Venables. Ydy Venables yn mynd i bara'r 90 munud? Ydy Venables yn mynd ar y maes i gymryd cicio smotyn petai angen? Mae yn mynd i gymryd yn y dydd. Newid o isio. O, di, sy'n ni'n gweud, ti'n gwybod, yn arodd ei ffitrwydd e, mor proffesiynol mae fe fel chwaraewr fyd yn cadw ei ffitrwydd mor dda. A ie, ti'n gwybod, pan mae cicio smotyn yn dod os deith nhw, mae gymaint a beth i'r techneg a beth yw e o ran yr seicoleg hefyd. A'r eiron i fawr ydy, di Pen-y-bont ddim di cael un cic o'r smotyn y tymor yma. O, mae yna salwch eto. Ac, ie. Sy'n ni bod e dal ar y cae, fy'n onest. Mae'n amlwg bod e ddim yn iachus. Ie, Cradur. Mae'n diwrnod poeth. Dwi'n yn dehydrated. Fi'n synnu bod e dal ar y cae, fy'n onest. Ie, ond ti'n siŵr bod hanner amser bydd y sgwrs, cyfle i cael sgwrs yn byd i sut mae'n teimlo. Ond ti'n bod beth sy'n digwydd wedyn am y chwaith o ran faint mor dwym mae a dim yn teimlo'n dda yw'r bod e methu canolbwyntio ar amddiffyn enwedig mae'n amddiffyn mae'n goffo wneud. Yna gyfle fan hyn yma'n cael ei tharo'n wyllt eto gan Pritchard. Mae Clay di'n rhoi law i fyny, diom isio cario ymlaen. Ond yn wyllt gan Owen Pritchard. Ond ar hyn o bryd, dos na ddim newid, a byddech chi'n teimlo fydda Bae Colwyn yn meddwl be am ymosod tuag at gyfeiriad Jack Clay Drian. Ac mae o'n hynod anhapus ar hyn o bryd. Ti'n edrych ar y faint, dyma Wedi yn amlwg wedi bare yn y cefn, ond wedyn Owain Wallow hefyd, maen nhw'n siŵr o fod yn meddwl o ran taldra fyd o amddiffyn y tafliadau hir pwy yw'r gorau i eilyddio. Mae'n syndod, mae'n andros o syndod bod o'n dal i gael chwarae. A mae Rhys Griffiths yn cael chydig bach o drafferth, galw'r chwaraewyr yn ôl. Mae'r bêl gan Hill. Bêl gan Clay. Chwarae teg iddo fo. Ie, mae o'n wan fel caff. Y Cradur. A gyd mae o eisiau gwneud pan mae'r bêl yn dod ato fo ydy cael gwared o'r bêl. Mae o'n begian, mae'n ymbil am cael ei gymryd o ddi ar y cae. Mae Michael Wilde, rheolwr Bae Colwyn, wedi bod yn mynegu pryder ar ei ranno. Ac yn y diwedd, mae Wedi yn paratoi i ddod ymlaen. Pan ydych chi'n ystyried, oedd o'n sal yn gynnar yn hanner cyntaf, dwi. Mae'n dyn dda i para hyd ma. Yn amlwg nawr fi'n credu y newid yn gorfod dod. Syth i'r safell newid. Dal i rydeg. Wel, yr ystradebau pêl-droedaidd. Sal fel parot. Ond mae o'n llythrenol sal a mae wedi chwarae'n ddewr. A mae Jack Clay yn cael ei led i gymryd gan Joe Wedi, digon o brofiad ganddo fo, di chwarae 5 ar 20 o gemau yr uwch gyngrau tymor gynt o Gasnewydd, wrth gwrs. Pwysig bod e'n setlo mewn yn gyflym i gêm. Jack Clay wedi gwneud mor dda, yn wedi yn styried faint mor sal o dde. Pwysig bod Wedi nawr yn cael ei safle cychwyn yn dda a cyfathrebu rhwng bod Jack Lwckwitson a ddim yn gadael i'r newid na cael unrhyw effaith a faint mor dda maen nhw wedi amddiffyn. Blair gan Borg ynddo. Adlywyrch i'r gêm i ryw radd yna. Os na gêm sy'n erioed wedi tanlinellu effaith pwysau ar chwaraewyr, dyma'r gêm. A mae yna gêm arall, wrth gwrs, a'r gêm fori. Y Bari wedi cyrraedd ei safle gorau mewn 7 mlynedd a di ennill cwpan y cyngrair. Holford di ennill 8 o'i 10 gêm ers yr holl chwarter i 5 yn fyw ar S4C. Gallwn ni ddim addo na sicrhau mwy o gyffro, ond mae'r bar yn weddol isel. A dybia i bod yna bosibiliad, ond falle bod yna gyffrau mawr i ddod. Ac wrth gwrs, pwy bynnag sy'n ennill y gemau, mae'r Rownd Gynderfynol ddi Sadwrn nesaf yn fyw am 5 o gloch ar S4C. Yn dilyn y tymor, hyd at y gic ola ag Ewrop ar y gorwel. Pan ydych chi'n edrych nôl ar y gemau da ni wedi gweld yn fyw ar sgorio yn y rowndiau terfynol, wel, maen nhw'n dramatig, maen nhw'n gyffroes. Ac eto mae'r un rheswm bod yna gymaint yn y fantol.
Oce, mae'n amser darogan, ond i chwarter awr i fynd. Cicio'r smotyn, Sean? Cwarter awr o'r gêm i fynd, mae'n edrych yn debygol. Heb blaw bod rhywun a fflach. Jyst yn gallu creu rhywbeth allan o ddim byd. Mae yna chwaraewyr. Mae yna chwaraewyr, da ni heb i henwi yn does. Dyna'r gwir amdani. Ac oedd y sôn, John Disney efo ni ar yr egwyl yn sôn, mae yna chwaraewyr ar y fainc, fe enwodd o Noah Daly. Mae Svetrovic di aros lawr. Jordan Davies. Dyma ni nôl a Jordan Davies. Tu allan mae Hill. Pwy sy'n na, sy'n eisiau deud? Wood. Wood, ti'n bod ware allan o safle dda fe, mae wedi gofod wneud y swydd am ddiffyn na. Wrth i ni weld Svetrovic yn dala i bigwr, mi'n credu. Weld yn dod fan hyn. Glanio arno i gos fyna, fi'n credu. Mae wedi ceisio codi. A'r Rhys Griffiths ac Owain Wolo yn cael y sgwrs. Ac Owain Wolo, brofiadol neilldiol. A mae Noah Daly, o'n i'n sôn amdano fo. Mae o'n barod i ddod ymlaen. A mae o wedi bod yn barod ers sawl munud. Ac byddech chi yn disgwyl bod o y math o goesau ffres os a'n gallu geid gwahaniaeth. Oedd hi bib off am ychydig. O'n i'n meddwl bod y newid yn mynd i ddod a bod e'n mynd i cael cwarter awr. Gweld yr anaf hyn. Falle bod yr anaf wedi newid meddwl Rhys Griffiths. Gwni weld, sa'n credu bod problem gyda fe. O le yma yna hael i'w fwynhau. Ond mi es i, mae rai fi gyfadde, efo bwriadau Crisnogol 2 brynu 3.99 o'r fan hufen ia sy'n dod i'r maes yma, hyd yn oed os di'r glaw mwyaf difrifol. A heddiw, pa mae'r hael yn dambaid, sori hogiau, dod na ddim fan hufen ia. Ni methu coelio'r peth. Mae'n anodd credu. Na'i cwrdd o ti'n Abereiron, mae'n dal ar fan'na necnes mlaen hefo. Oedd hi yma ar ddydd Calan. A dwi'n cofio, Malcolm Allen yn prynu 2 hufen ia, meddwl bod un i fi, iddo fo oedd y ddau. Ond mae Daly yn paratoi i ddod ymlaen. Yma Sadwrn, 24 oed. Diddorol gweld fan hyn nawr, a wneud Daly wedi cael Svetrovic sydd yn bant o'r ca gyda'r anaf, a wneud Venables falle camu nôl gyda Daly yn ymuno gyda can lan y ca. Mae hwnna'n ei synwyr yn yw. Gôl ola Daly mis Chwefror yn erbyn Bae Colwyn. Un peth am Noah Daly yw mae'n un sy'n hoffi cael ei drad ar y bêl. Mae'n un sy'n hoffi mynd i chwilio am y bêl. A wneud ed o ben a ffeindio gwagle a ffeindio'r bêl yma yn y gêm le mae does dim lot o cyfleoedd wedi bod. Mae Jack Clay da i weld o allan o'r ystafell newid. Ac y cyngor doeth yfa gymaint o ddŵr a gellu di. O'n i'n bod yn edrych am yr ice cream fan. A mae wedi cael siom arall felly dydi? Un peth am Noah Daly hefyd, ti'n bod un sydd yn cyfarwydd y cymeryd cicio'r smotyn. So falle bod hwnna'n cryfhau nhw o ran hwnna. Mae'n bod yn marfer sy'n ni'n siŵr. Wedi slotio syth mewn i ganol ca, felly Venables dal yn mynd i sefyll yn y rôl rhif mawr. A ti'n beth bydd yn bwysig i Daly yw bod y gwaith amddiffynol yn cael ei wneud. Mae wedi bod y fath gêm yn y le mae'r gwaith oddi ar y bêl sydd wedi bod y holl allweddol. Falle ddim rhan o'i gryfderau fe, falle. Ti'n bod ni'n fwy gyfarwydd gyda fe mewn meddiant. Ond bydd rhaid i fe yn sicr i wneud y brwydro na'n canol ca wedi dod mlaen nawr am Svetrovic. Does na ddim mwy o elyddio i Pen-y-bont. Wrth gwrs, mae nhw wedi agor grws elyddio deir gwaith. Falle na beth nhw'n, i torri ar draws, falle na beth nhw'n meddwl pam nath Clay mynd lawr, a maen nhw'n mynd i wneud 2 newid yr un tro. Ond ffodus bod nhw falle wedi dal bant wedyn ar gyfer Daly'n dod mlaen. Astl, sbiwch ar can efo o dan bwysau. Mae wedi gweithio a gwneud bywyd yn anodd o'r funud gyntaf.
Ia, gwych. Ti'n bod, a ffitrwydd, wneud Ethan can hwn am dros 90 munud. Mae lefel e ffitrwydd yn gwych. Hyd yn oed falle bod e ddim yn edrych fel na nawr. Dyn ni'n dal, Smotyn? O, ddim reiddiol yn cymeryd cicio'r Smotyn. Digon hyderus yn ymarfer, ond os deith nhw heddi, bydd e'n sefyllfa hollol wahanol gyda gymaint yn y fandol. Mael Davies. Can yn ceisio geid rhywbeth o groesiad braidd yn wael yn dod o fi'n hongi arno yr awyr. A dyma ni alw, gannwch chi gael golwg. Gannwch chi gael golwg faint o ymdrechion cywir sydd wedi bod, wel dyma ni. Oedd honna ddim. Ie, Bale yn hongi yna. Can yn ennill y Bale, ond ti'n gwybod, mae'r rhaid i fe cael hwn ar draws y gol fyna. Fi'n gwybod bod yn anodd, ond ti'n bod na beth sydd angen neud. Dim mynd tuag at y gol, ond ar draws y gol. Dyna'r ymdrechion. A dyma pam da ni heb gael gol. Dim un cywir gan y tîm cartre. 2 gan gynnwys peniad Venables gan yr ymwelwyr. Allan gan Môr at Hill. 10 munud o'r 90. A mae Hill lawr nawr. A mae'r Bale i fewn. Dwi'n meddwl bod oedd i sylweddol, mae hwnna'n lawiad yn di, na di mae dyfarnwr. A mae'r Bale gan Pritchard. A fi rhywun sgrechian ar Hill, mae'r Bale yn dal i mewn, a mi gotodd o'n syth. Pritchard yn brwyddo efo Cumming. Os na Dan yn mynd i gael i danio. Daly yn brwyddo. Hughes. Da iawn, mae'n mor gywir. Chwilio am Jordan Davies, mae'n bastio o'r amddiffyn. Mae Jordan Davies, allo Daniel i ddod chwith. Gwych! Ac os ydych chi eisiau Venables un pen Jordan Davies, ydych chi eisiau fanna. Wel, Hughes i ddechrau yn un arbennig o dda'n ganol card, jyst yn dal y meddiant, a wedyn y Bale yn uniongyrchol i Davies. Jyst yn codi ben fa, gweld bod Davies yn y gwagle, mae'n cyffyrddiad da, mae ar ei drod chwith ydy, ond mae dyfa digon o gyfle, digon o amser i gael ei benne dros y Bale a edrych am pwer, ond mae hwnna'n cronoli pnawn fe a pnawn Bae Colwyn. Mae Hill wedi gadael y cae, a mae Aaron Williams. Yr Aaron Williams efo 1A, nid y llall efo 2A, wedi dod ymlaen chwarae'r profiadol neilldiol gynt o gei conna, wrth gwrs. Diolch am esbonio hwnna i fi, Nick. A dyna llall. Ie. A dwi'n gweld. Mae tafliad hir gan Aaron Williams hefyd. Stop it. Mae gael ofn, mae nid a fasar marc ar y gorau am y gêm yma. Ond, os oes yna gol, da chi'n teimlo, mae'n geill y gêm. 1 gol i'ch atgoffa chi gan y 2 dîm rhyngddyn nhw yn ei 6 gêm diwetha, a honna'n gico Smotyn. Fi wedi cadw llygad ar Noah Daly am y 5-6 munud diwetha. Mae wedi dod ymlaen ar y cae efo pwrpas wrth i Noah Davies yn hyn. Da gan o'r cae gan Cumming. A Davies! Mae'n mynd eto. Ac ar draws i glirio oedd yr eilydd Woodywys. O le ddodd honna i ba gêm oedd yr ymdrech yna'n perthyn. Ie, wel mae'r gwagle hyn jyst wedi agor lan dros pen Woodywys a wedyn Davies yn ergydion gwych. Ti'n bod, falle'r uchder yn digon hawdd i Armstrong, ond yn arbedion digon hawdd tuag at y cornel. Ergyd gynta Bae Colwyn ar y nod, a da ni yn y 10 munud ola o'r 90. Mae Hughes yn mynd i gymryd cic gornel arall, a mae'n li o'r hein di bod. Troed chwith tro ma. Sal neilldiol. Does dim byd mwy rhwystredig pan ti'n hyfforddwr, pan ti'n gweld cic cornel yn cael ei torri allan ar y postyn gyntaf yna. Ti'n gweithio mor galed i cael y cyfle, a wedyn mae'r person yn y postyn gyntaf jyst yn torri fe allan. A'r gic i fod yn 10 gan Môr oedd y gic, ddim Hughes wrth gwrs, a Bale at yr obles. Venables eto ni chlirio allan, sawl gwaith mae wedi gwneud hynny. Pritchard, hyfryd, not yma rediad gan Can o'i flaen o. Fe oedodd o am ei fanteisiodd Cyril, ond mae Can yn ei chadw i fyw, ydi mae o. O, nadi, oedd y lliman yn hwyr iawn yn codi fanna. Ie, ti'n teimlo unwaith efo cael y cyffyrddiad bod wedi cadw fy mewn. Ond wedi cyrraedd y byr, ond oedd e? Do. Felly sa'n siŵr pan bod e heb cymeriad y cyffyrddiad yn gynharach i cadw ddi mewn. Dwi'n deall beth oedd e'n trial wneud o ran y rhediad ar draws y ca, ond ti hefyd yn meddwl sef wedi aros ochr ma'r ca, ti'n bod ochr chwith ma, beth yw'r gwagle di agor lan wedyn, ni'n gwrdd pymosod gyda bach mwy o gwagle.
Os yna rhywun yn mynd i fynd amdani yn y 5 munud ola yma. Os yna rhywun sy'n mynd i ddeud, gadwch ni fentro. Di'r ddau reolwr o bosib yn teimlo cicio'r smotyn mae am fod pidiwch ei camgymeriad. Dyna'r argraff da chi wedi cael gydol y gêm. Ie, ti'n bod i'r cyrraedd fan hyn nawr, does neb am wneud unrhyw fath o camgymeriad sydd yn mynd i arwain at gol oherwydd, fel ti'n gweud, mae mor agos tuag at y 90 munud, yn rhoi lot o cyfle i ddod nôl. Sa'n gweld y patrwm yn newid. Cumming, Blair i ganol cae, sydd at Clayton Green. Green yn cymryd i amser. Woodywis at Green. Cloc yn tician. O, mae yna camgymeriad, dyna oedd y camgymeriad. Nawr te, ar yr hyffyr mae môr. Methu bwydo'r Robles. A ryw fyrwsion felly, maen nhw'n gyfleon ynghyd estyn y gêm yma. Green. Green yn chwilio am Daly. Mae Daly yn ei chadw'n fyw. Mae'r chwaraewyr ma'n gwybod ydyn, un gol. Mae hwnna'n bel dda mewn gan Wood. O, byna orbeniad beiddgar gan Pete. Och, a mae Wood di mynd ar ei luniau yn gweld o'r Venables mor agos at honna. Ie, mae'n groesiad safon eto gan Wood. Dwi'n Venables, mae rhaid i Pete cael y cyffyrddiad na, neu mae Venables ar y postyn pella yn rhoi hwnna mewn. A fe fydde arwr y dydd i Pen-y-bont. Ti'n teimlo'r golwr, a ni'n teimlo fel y golwr, jyst i roi floedd ac yn dod allan y casglu'r bêl falle. Yn y 5 munud ola. Lle yn rownd derfynol y Gemau Ail Gyfle. Yn y fantol. Pritchard yn paratoi i gymryd y gic. Mae Clayton Green di symud at ymyl y cwrt 6. Mae amser i greu cyfleon yn bryn pwy sy'n eisiau bod yn arwr. O beniad gan Venables! Och, fyddaeth y golwr. Ac oedd na gwthiad, dwi'n meddwl. Gwthiad ar Clayton Green. Ac mae hwnna'n hapus. O, fe meddwl bod trosedd arno fe fan hyn. Jyst yn cael ei ddal Venables ar flic. Mae fe meddwl Clayton Green, mae hwnna'n gyfle. Dwi'n credu bod hi jyst yn cymeryd i lygad oddi ar y bêl. Ydy yn cael ei hyrddio i'r llawr. Mae hwnna'n cyfle, fi'n credu bod y trosedd yn erbyn y golwr. Yr ail bêl yna, ond cyfle fyna i Green, ydych chi'n teimlo. Mae yna newid arall yn mynd i bod. Ac unwaith eto, da ni'n clywed, a mae'r tensiwn yn amlwg, ond mae yna iaith anweddus, mae yna regi yn anffodus da ni'n glywed o, a da ni'n ymddiheuro am hynny wrth i'r Williams arall ddod ymlaen, a mae'r hogiau diolch byth di'r hydeg allan o jokes am A, ac felly mae Aaron Williams yn dod ymlaen am giciau o'r smotyn, ac dim rheswm arall môr, wel mae o wedi gweithio'n galed. Ydy, mae canol ca yna wedi bod yn frwydr enfawr a Mo wedi bod yn canol i a wedi cael gêm dda. Oedd yn bwysig bod yn tracio'r redwyr ac yn ennill yr ail bêl a mynd i wneud yn dda yn y cyfle yna. Falle ddim cyfle fe chwarae gyda'r bêl ar ei drad, ond wedi wneud i swydd, a nawr Williams lan, sy'n ni'n gweud am cicio'r smotyn. Cyffyrddiad cynta. Aaron Williams. 6 gwaith yn chwarae yn Ewrop efo'r dre newydd. Mae'n gwybod beth sy'n yn y fantol. Mae wedi chwarae 2 gêm ail gyfle i'r dre newydd. Diolch di ennill un ohonyn nhw. Ond beth ydy'r dysyddiadrodd fyna nes i sôn y beth i cicio smotyn. So gymaint yn beth yr seicoleg ohono nhw fed a profiad mor allweddol ti wedi bod yn y sefyllfa falle o blaen, ti wedi gwybod sefyllfa pwysig rwydd nhw a jyst cadw dy ben pan mae'r cyfle'n dod. Wel, mae yna gemau tyn a mae yna gemau tyn. Mae hon di bod yn glymau. Cyril. Williams. Mewn fi galed.
Ac i fod yn deg a Billy Borge fe, gododd o'n syth yn ddigwyn. Sam un cerdyn felen di bod. Bod ambell hyd yn trio'n galed i gael. Wel, ie, yn union beth o'n i'n mynd i wei. Bod unwaith eto, dda nhw wedi bod yn wych yn y canol yr amddiffyn i Pen-y-bont. Armstrong yn paratoi. Armstrong yn gweiddi. Golwr oedd yng Ngharfanau dan un ar hugain Cymru yn weddol ddiweddar. Mewn ar gic, chwilio am Venables. Cyril yn ei cholli hi. Pawb yn aros nawr i ôl faint o amser ychwanegol fydd yn cael ei ychwanegu. Fi'n o leia 5 munud yn bydd. Mae yna 6. Mae yna 6 munud. Digon o amser i ennill on. On, pwy sy'n gallu fod y dyn i wneud hynny. Ie, amser i ennill, amser i golli. Mal Davies. Davies yn cael ei annog i basio Pritchard. Mae o'n mynd i daflu hon i fewn. I pwy mae'n disgyn. Pete yn ei chlirio hi. Mae yna olwg flinedig nawr o'r chwaraewyr, a mae werth pwysleisio. Mae yn bynawn neilldiol o gynnes. Cyfle amseren y gêm. Di hwnna mae'n dasg hawdd, John Meredith. O'n i'n aros i rhywun fod yr arwr ennill y gêm, ond dwi'n mynd i roed i Chris Venables am ei waith oddi ar y bêl yn amddiffynol. Dwi'n wedi cyfri 8 bron i 10 gwaith mae wedi ennill y peli hir na yn y flwch, a dyma fe ar y foment fawr. Dyna'i bas fach hyfryd at Can. Can yn croesi mae'r cyfle fydda Pete eto. Mae o di bod am hopman pan mae'n bwysig. Ie, Pete hefyd yn y lwcus. Y ddoi amddiffynol canol i Pen-y-bont a i Bae Colwyn yn lwcus i Pido ennill yn y gêm, ond Chris Venables yn cael ei, ond ie, Pete wedi bod yn amlwg iawn yn amddiffynol hefyd. Wel, mae braidd yn gynnar falle i ddeud cyfle ola'r gêm efo gymaint o amser ychwanegol eto i chwarae, ond does am llawer o gyfleon yn codi, felly Pritchard. Maen nhw wedi cael gymaint o giciau cornel a tafliadau. Mae'n ei fach bwt at y capten. Davies nôl ato fo. Os di hon yn dod, mae'n hyfryd. Ac oedd y droed yn uchel. A mae'r tîm cartre yn mynd i gael eu cyfle nhw i geisio creu cyfle hwyr yn y gêm. Mae bron gweud yn bit faint o tafladau hir a corneli ni wedi gweld bod dim amrywiaeth wedi bod, felly hwyr yn y gêm, ond bach o amrywiaeth gan Pen-y-bont fyna. Daly. Tafliad i Pen-y-bont. Wood. Paratoi chymyd i. Symud mewn i'r cwrt. Ma Daly. Wood yn rhoi amser iddo fo wneud hynny. Green. Mynd a'ch fer. Wood eto. Angen gwasanaeth da am unwaith. O fi'n ddifrifol. Jordan Davies. Ond mae pawb yn y pwysau rhyfeddol. Yna cyfan allwch chi ragdybio bod y pasio yma mor wallus. Wood. Dyfarnwr. Yn gweld chwaraewr i lawr. Mae'n gafel yn ei ben, felly gan y dyfarnwr ddim dewis. Ac Williams y lawr. Dwi'n meddwl mae wedi taro'n erbyn chwaraewr i hun mae o. Ie, dwi'n meddwl bod hi'n iawn, Nick. Dwi'n meddwl mawr. Ie, just fyna. Bonclist. Ie, mae'n cael tipyn o wad fyna. Felly'r dyfarnwr yn iawn. Just yn ildio y gêm. Wel, Bonclist gan Robles. Ac mae'r ciciau o'r smotyn yn agosau. A mae Pen-y-bont wedi bod drwy'r profiad unwaith yn barod tymor yma. Yn colli o 4-2 ar giciau'r smotyn yng Nghystadleuaeth Cwpan Cymru. Wood yn yr llun chi a Mael Davies oedd y rei fethodd ac oedd y ciciau'r smotyn. Gweliwch chi fyth yn dilyn gêm orffennodd yn ddi-sgôr. Fy'n yr agor o amser. Ydych chi'n cymryd?
Da chi'n cymryd Cicio'r Smotin? O, da chi wedi bod yn rhan o ddrama Cicio'r Smotin? Ffeinal Cwbl Cymru. Gwrs. Colli'r Cicio'r Smotin. Byth yn ffordd hawdd a braf i golli gêm ar ôl, 90 munud. Wood. Fi. A Robles yn ôl. Robles. Syth at grys glas. Robles fewn eto. Tafliad i Pen-y-bont. All rhywun ddim deud pwy sy'n gorffen gryfa. Mae'r ddau dîm yn amlwg yn chwarae fel dau dîm sy'n penderfynu eisoes mae hon yn mynd i Cicio'r Smotin. Neb i weld yn trio i hennill. Os gan can syniadau gwahanol. Gwaith da gan nhw'n cael ei dynnu nôl. Gan Astles. Alle'r dyfarnwr ddim wedi cael gwell golygfa. Mae rai deud hynny. Risgi gan Astles yna. Oedd ddim angen i fe rhoi ei ddwylo dros ben can. Oedd ddim lawr lot rhy hawdd can, ond dyn ni yn y bron yn y funud ola'r gêm nawr. Mae hwnna'n tipyn o risg. Mae Williams yn ôl ar y cae. Y bêl eto'n cael ei anelu gan Mal Davies at can. Mae pawb oddi tano ni yn y tîmau rheoli yn edrych ar eu horiawr. Maen nhw'n gwybod 20 eiliad o'r 6 munud ychwanegol sy'n weddill. Neb yn heiddi ennill hon, na gwisio. Na cholli ddim. Cario ni mlaen, de. Ie. Dych chi bron iawn yn teimlo bod nhw'n heiddi cholli hi, mwy na bod nhw'n heiddi hennill hi. A fydd y chwaraewyr yma mor ddiolchgar bod na ddim amser ychwanegol. Nid agos mae'r ddiolchgar â ni, ond mi fydden nhw, mae mor boeth. Maen nhw ar ei gliniau, dydyn? Ie, dwi'n cytuno gyda'r rheol o ffaith bod nhw'n mynd i syth i Cicio'r Smotin. Achos mae'r 30 munud yna gallai fod yn amser tywyll. Ddim byd yn digwydd. Y naill dîm eto na'r llall is y colli'r gêm. A'i hon ydi cic ola y 90 munud. Mae Markham Jones di edrych ar ei oriaf. Mae eisiau'r golwr ddrysio. Mae'r golwr yn cicio. Mae'n gadlu'r chwarae fynd yn ei flaen eto. Cyril yn ei hennill hi. Cyril y chwilio am Williams. Yno gyntaf mae Pritchard. Davies. Cyril. Eiliadau sy'n weddill. Fyddai mor dramatig pe bai rhywun yn sgorio nawr. Y bêl mewn i'r cwrdd. Ac Robles allan gael gafael arni. Robles! Am ddiffyn gwych! Mae'r cyfle'n dal yno. Jordan Davies yn mynd lawr. Ac mae'r ergyd heibio'r postyn wedyn. Ar taith i gefnogwyr Ceic honna. Ar taith. Dyna be fydde drama wedi bod. Yr ergyd yn y diwedd gan Jamie Cumming a mae'r chwiban ola wedi cael ei chwythu. Mor agos Sean at beidio gael Cicio'r Smotin. Wel, dyna'r cyfle. Robles, dwi'n yn siŵr pwy sydd ar bloc reit ar y diwedd. Fyna Pritchard dwi'n meddwl, a wedyn yr ergyd. Just o amgylch y bar. Am ddiweddglo. Bodge eto. Mae fe wedi bod yn amlwg. A yw honna yn gic o'r Smotin. Davies yn mynd lawr. Wel, nath bron i 10. Popeth digwydd yn y 10 eiliad diwetha. Mwy o ddrama yn y 10 eiliad ola nag yn y gêm i gyd. Bae Colwyn dim, Pen-y-bont dim. Da mynd at Cicio'r Smotin. Draw ni at Dylan a Dylan. Diolch yn fawr, dwi'n ôl gyda chi yn y man am ddrama ar y diwedd, a maen nhw'n gweud yn gêm y rygbi yn dyn nhw tensiwn tyndra, mi oedd yna popeth yn honna. Yw Billy Bodge newydd achub, Pen-y-bont fan adal am blaen? Mae Billy Bodge newydd achub nhw am floc oedd hwnna, ti'n bod, oedd e'n gwych. Oedd ti'n teimlo fe Robles trwyddo, a wedyn Ludvigsen yn neud yn dda, ond wedyn Bodge, fel mae wedi'n neud trwy gydol y gêm, fe yna i neud y bloc i sicrhau bod y gêm yn mynd i Cicio'r Smotin. Gen i weld yr ymdrech unwaith eto, a chi sy'n aros am falle hanner cyfle, yn sydyn o pethau'n agor fyna. Mae bob tro bêl drod. Ti'n teimlo bod hyd un cyfle arall yn dod yn y gêm, a fan hyn nath e dod yn y 10 eiliad ola. Pan dath e nôl wrth ymyl y cwrt Cosby, o ti'n teimlo bod e jyst mynd i cyrmanu fe mewn, ond yn anlwcus jyst tu allan y postyn. Pawb eisiau goliau, ond bydde wedi bod yn greulon iawn i Pen-y-bont i golli yn yr eiliad ola yn fyna. Beth fe wedi, ti'n bod, o'n i'n lawr fan hyn wrth yr ystlys gyda'r torf i gyd, a nhw'n
Gobeithio bod e'n mynd i mewn at y bydd hwnna wedi bod yn greulon iawn. Ar ôl ymdrech mae'r chwaraewyr wedi rhoi mewn, iddyn nhw ddim cael y gêm i mynd i cicio smotyn. Ti'n meddwl beth hwnna wedi bod yn greulon iawn. Ie, gair ymdrech na'n bwysig fi'n credu. Mae'n hawdd edrych ar gêm fel un, gêm ddi-sgôr a meddwl, mae'n gêm ddiflas. Ni'n gwylio wrth ochr y cae fan hyn. Mae'r ymdrech sydd wedi bod mewn gan y ddau dîm wedi bod yn rhyfeddol i fod yn dig. Ie, ydy. Gaethon ni gweud cyn dechrau'r gêm bod popeth wedi bod yn arwain tuag at y gêm yma. A ti'n disgwyl bod chwaraewyr yn amlwg yn rhoi 100%, ond maen nhw i gyd wedi bod mor weithgar yn y gêm a wedi gwneud i roliau. A hwnna falle yw pam ni wedi cael gêm sydd wedi bod blaen bratiog. Pwy sy'n mynd gyntaf, dyna'r cwestiwn nawr. Ble fyddwn ni'n mynd wrth ochr y clwb, ble mae rhan fwyaf o'r cefnogwyr wedi ymgynnull. Pen-y-bont i colli ngwpan Cymru ar gicio'r smotyn yn erbyn Flint, honna'n ddi-sgôr hefyd. O ti'n fwy cicio'r smotyn, Dylan? O'n i yn cymeryd nhw a... Mae'n anodd yn ydy, nes i sôn yn y blwch sylwebu faint mae techneg yn amlwg yn holl bwysig, ond mae'r elfen seicolegol yn y fe. Ti'n goffod canolbwyntio ar beth y ti'n mynd i wneud o ran wneud penderfyniad, beth ti'n mam i'r bel i fynd. Ti hefyd yn goffod gwylio'r golwr. Y golwr yn amlwg wedi gwneud gwaith catre fyd, felly bydd bach o hwnna wedi bod yn mynd ymlaen, dwi'n sicr. Nawr yw'r amser jyst i bawb i canolbwyntio ar cael cyffyrddiad dda ar y bel yn y fe. Cyffyrddiad dda ar y bel, a wedyn os mae'r golwr yn gesio'r ffordd cywir ac yn arbed, a leia ti wedi cael y cyffyrddiad a cael y techneg yn gywir. Pen-y-bont yn canol y cae yn barod. Michael Wilde dal ei restr yn ei law. Falle bod nhw wedi paratoi, ond falle wrth gwrs bod chwaraewyr wedi gadael y cae erbyn hyn. Mae pawb yn barod, a mae rai fi weid, Nick Parry nath weld y patrwm. Rhys Griffiths wedi bod yn nodi yn edrych na cwyno, bod nhw ddim wedi cael cic o'r smotyn drwy'r tymor. Wel, dyma 5 iddyn nhw. Gewn ni weld, falle gan nhw 5. Be na nhw o hyn, ni'n barod amdani. Ni'n heiddi hyn, fi'n credu hefyd, nôl ni at ein tîm y sylwebu. Diolch Dylan. Ie, y gair o gyngor ola arferol i'r ddau golwr ifanc sy'n gwybod nad ydyn nhw fod i ddod oddi ar ei llinell efo'i dwy droed, ond maen nhw'n gwybod yn fwy na hynny wrth i Alex Brown baratoi a gallen nhw fod yn arwyr. Diom yn neis nad i Sean, diom yn neis efo gymaint yn y fantol. A mae fe'n ffordd reit i'r Chris Venables sy'n mynd i gymeryd y gic gyntaf i Pen-y-bont. Mae'n ffordd hir o'r hanner i gymeryd hon, ond mae fe'n hynod brofiadol Chris Venables. Chris Venables i gymryd cic gyntaf y ciciau'r smotyn. Fo gafodd gyfle gorau'r gêm. Fo fethodd yr hediad yn un hir. Am gic o'r smotyn. Am gic o'r smotyn. Wel, oedd wedi penderfynu'n union beth oedd e moyn wneud efo'i gic smotyn, a dyna beth sy'n bwysig fel ymysodwr fel rhywun sy'n cymeryd cic o'r smotyn. Nad y benderfyniad, pwy cornel ti'n mynd, dwi'n mynd yn uchel, dwi'n sgorio. Dyna pam oedd o ar y cae. Nawr, Aron y ddwy A. Symudodd i ymuno â Bae Colwyn dros yr haf o'r dre newydd. Y golwr yn ceisio rhoi chydig bach o bwysau arno fo. Cymryd i amser i fynd rhwng y pist. Y pwysau yn syth ar Aaron Williams. Mor agos at y postyn fel bod i bron yn amhosib i'r golwr. Nath e ddim argyhoeddi ni unan, ond yn neud y peth cywir, eto'n penderfyniad, neud y penderfyniad, pwy gornel dwi'n mynd amdano, mae bron yn dod oddi ar y postyn. A'r nesa ydi Wood, 1-1. Chwaraewyr profiadol iawn hyd yn hyn yn derbyn y pwysau ar ei sgwydden nhw. Y fantes wrth gwrs gan Pen-y-bont bod nhw'n mynd gyntaf. Mae o'n edrych yn hunan feddiannol. Sut fydd o? Mewn eiliad neu ddwy. Mae'n un dda. Weithiau mae'n mynd lawr y canol yn effeithiol. Pamlaen. Ond eto, dwi'n mynd nôl i'r pwynt. Penderfynu be ti'n mynd i wneud pan ti'n cyrraedd y bel. Wood ar yr achlysur hyn. Mynd am pŵer, syth lawr y golwr. Golwr yn mynd i'r dde. George Hughes ydy'r nesa. Mae wedi chwarae mewn 4 gêm ail gyfle i'r dre newydd. Fe gollodd o yn Rownd Gynderfynol y gemau ail gyfle yn 2023. 2-1 i Pen-y-bont ar hyn o bryd. Tawelwch.
arall lawr y canol. A gwaedd i'r dorf. Annog y dorf i aros efo nhw. Ie, fel Wood, penderfynu mynd lawr y canol. Falle jyst yn rhoi y llygiad i'r gôl geidwad. Pritchard sy nesa. Mae wedi chwarae'n dda. Owen Pritchard. Gollodd o gychwyn y tymor efo anaf. Dyn ni lawr nawr i'r dair ola o'r 5 gegor smotyn. Pritchard. Maen nhw'n giciau da, dydyn. Dyw'r gôl geidwad yn laill gôl geidwad wedi dod yn agos i un o'r unrhyw, a mae rhaid i roi clod i'r chwaraewr sy'n cymeryd y gicio smotyn. Mr Cool. Ie, ond ychydig bach o eiriau fanna'n doedd. Wrth basio, pawb yn trio roi pwysau ar y llall, seicoleg hyd yn oed ymhel droed uwch gyngrau'r Cymru. Ac Jordan Davies. Prif sgoriwr Bae Colwyn y tymor yma. Gynto Geiconna, wrth gwrs. Byddech chi'n disgwyl i hwn sgorio. A mae'r lle yma bron yn fudan. Mae'r sioc i'w deimlo. Ti wedi darllen y sgript. Rwy'n gic smotyn, digon da Davies, ond mae rhaid i roi clod i Armstrong yn y gôl. Mae'n llaw cryf i'r bêl. A Michael Davies, Noah Daly, dwi'n meddwl, yn camu fyny i Pen-y-bont. Gôl ola Noah Daly o'i 11 oedd gôl y mis Chwefror yn erbyn Bae Colwyn. Mae nawr yn gyfle i'r adfantes iddyn nhw. Mor hunanfeddiannol, mor hyderus. Dwi ddim yn fan o chwaraewyr yn cymeryd y stytter na cyn cymeryd gic smotyn, ond yn gweithio am bwysau Mae rhaid i ddysgorio ar Lewis Cyril, y capten gynto'r Flint. Mae rhaid ddysgorio. Mae mor syml a hynny. Mae rhaid i'r cawr o amddiffynwr sgorio. Cywir dan bwysau. Gwych gan Cyril. Tipyn o bwysau ar ei ysgwyddiau. Nawr cyfle i Pen-y-bont a Clayton Green, dwi'n meddwl, sy'n mynd i gymeryd honni yno. Wel, ar y fainc gychwynodd Clayton Green. Ond dyma i gyfle fo i ennill y gêm ac i gymryd Pen-y-bont yn erbyn pob disgwyliad i'r rownd derfynol. Mae rhaid i hon fethu'r targed neu mae rhaid i Brown i harbed i. Clayton Green i'w chymryd ac mae Pen-y-bont wedi camu i rownd derfynol y Gemau Ail Gyfle. A mae yna bron iawn angrediniaeth i'w deimlo yn y dathlu. A'r ddau griw o chwaraewyr, y ddau reolwr yn mynd at ei gilydd, bron iawn yn ymddiheiro bod rhywun di ennill y gêm a Sion. Oedd e fwy rhyddad yn oedd e. Rhyddad bod y gêm wedi benni, bod nhw wedi wneud y swydd. Ond dim dathlu mawr, dim y garfan yn rhedeg tuath Clayton Green. Fel sy'n nhw jyst wedi dod ma'n broffesiynol a wneud swydd. Wel, hediad difrifol o 11 gêm heb fuddugoliaeth yn dod i ben. Am ffordd ddramatig a mae'r rheolwr Pen-y-bont yng Nghwmni Sioned Dafydd. But Rhys, you had to do it the hard way in the end, but my word, how are you feeling after that? Yeah, it's draining. It is draining. It's been a tough few months, and even this week feels big. Feels like a bit of a cup final today. Obviously, we got another one to go now. But I thought the better team on the day won, but the better team in the second half of the season has lost today. So I feel for Mike and his players and staff. But that's the way football goes, I guess. You said in the week that Pen-y-bont haven't had a single penalty this season. Well, you got them today. No, yeah, we didn't, did we? But we obviously I thought the penalties were very well executed.
and great save as well from our keeper, who went the opposite way to where I told him to go for that player. So no assist for me there. But yeah, look, I just think we've got another one to go now. But I just think as a team, although our performances don't deserve to win the playoffs, somehow our resilience and just togetherness, and we've just kept going through it all. And then so maybe we deserve something to celebrate, even if it's just today. Maybe there's something in the stars then, Rhys, because now a final to look forward to. Yeah, and obviously whoever we play, Barry will have for West, it's very similar. There's not much between the four teams at all, and it'll just probably be a similar tight affair. But like I said, I want to reiterate that Colwyn Bae have been superb this season. They've been really consistent, and Mike's done a great job. We probably don't deserve to win for our performances for the last 15 games, but certainly today I thought we were the clear better side. Rhys, diolch. We'll see you next week. Siarad chwarae'n enfawr I Pen-y-bont, o dylan blaen wrth yn ochr i'n gwylio'r cicio'r smotyn na. O ti'n defnyddio'r gair profiad tipyn, a dyna y gwaniaeth o ran y cicio'r smotyn. Wel, dim lot rhwng y tîm oedd i gwbl hyd yn oed yn y cicio'r smotyn, ond bob tro ti'n gweld rhywun yn camu lan dros Pen-y-bont, o ti'n teimlo, profiad oedd Miles Davies, Noah Daly, profiad y cymeryd cicio'r smotyn dros gyfyrddin yn yr ail hain. A wedyn Clayton Green gyda'r un olaf wedi chwarae siwgl mewn gemau bod falle yn y sefyllfa o blaen, a sicr nhw wedi ymarfer fyd o ran cymeryd y cicio'r smotyn, ond does dim byd yn paratoi ti, a na pan mae profiad mor bwysig. Mae'r ciciau allweddol, a mae Pêl Drod yn gwneud hyn. Jordan Davies, prif sgorio'r Bae Colwyn, wrth gwrs bod e'n mynd i sgorio, neu wrth gwrs bod e'n mynd i fethu, a wedyn ni, Pen-y-bont heb ennill yn ail ran y tymor, maen nhw'n cael cyfnod ofnadw. Wrth gwrs maen nhw sydd wedi mynd drwy'n. Mae Pêl Drod yn gwneud hyn, Dylan. Oeddi, nes i gofyn I fi reit ar y cychwyn pwy oedd y ffefrynnau, a fi credu enwes i'r pedwar ohonyn nhw, oherwydd mae mor anodd I gweud, fel nath Rhys Griffiths just sôn, does dim lot rhwng y tîmoedd yma, a nath y cynllun heddi gyda Pen-y-bont oedd I fod yn gadarn, I ddim roi unrhyw beth bant, a os oedd y gêm yn mynd I cicio'r smotyn wedyn, ti jyst yn edrych am y cyfle na i'r chwaraewyr I wneud y techneg yn gywir, a maen nhw wedi wneud e. Dyna ni, Dylan. Diolch yn fawr, ni wedi cael drama ciciau o'r smotyn. Mae'n gêm greulon, mae'n gêm ryfeddol weithiau. Yn dyfu, llongyfarchiadau I Pen-y-bont. Mwy I ddod fori, y Bari a Holffordd fori. Diolch am eich cwmni yn yr heilwen, y Michael Wilde. Hwyl fawr I chi.